Nos ta pa recorda independiente si ta e fecha ei of no, independiente dje origen di e fiesta, pero e evento cu a nance Jesucristo nos Señor, cu Dios a encarna, cu e Palabra a bira carni, cu un birgen a duna luz na un yu, cu su nomber ta Jesus Salvador. Ku su nomber ta Emmanuel, Dios ku nos. O Dios pa nos. Dios rekonsiliando ku mundu den Kristu Hesus i e forma atendiendo ku nos problemasnan di piká i morto su konsekuenshanan. Nos ta dun'é un aleluya riba e mainta aki. Mi ke sali invitá bo i kòrda bo ku awe mainta nos lo no tin servisio regular mainta aki. Pero bo no kier perde e nochi, un anochi di alabansa, un anochi di gratitud, un anochi di celebra cu Dios a duna, cu Dios a regala e mayor regalo, un anochi di explosion di gratitud, un anochi di testimonio di cosnan grandi cu Dios a haci. Pasobra El a duna Su unico Yu, El a duna mas cu esey. O el a duna su úniko yu, el a duna tambe tur loke nos tin mester. I awe lo bo skucha testimonio di e kosnan bon ku Dios a hasi. Nos prepará awe mainta, nos lo no tin servisio regular, pero si nos lo tin e ora ei, nos lo tin e ora ei si awe nochi di shete or pa nochi pa nuebe or un gran, un gran noche buena. Ku alabansa ku adoradornan manera Amy, Reinier Leifrock kantando alabansanan di Pasku, e praise team di Ministerio Ora di Poder. Bo tambe lo kanta alabansa na Dios awe, mi Dios danki. Nos lo tin kurason yen di gratitut, un anochi di gratitut di yama Dios, di selebrá. E echo ku Dios ta stima nos asina tantu manda su úniko Yu. Ami sa invitá bo obviamente pues kòrda bo ku nos lo no tin servisio regular obviamente sino mas bien nos lo ta nos lo ta awe nochi di shetor pa nuebe or pues den e sala aki na Radio Delta riba e nochi maraviyoso aki. O Dios obviamente mi ta alabá bo Señor. Oh, si ku bo stima mundu asina tantu, ku bo manda bo Yu unigénito pa nanse, ku bo a duna nos e mayor regalo ku bo por a duna, bo a duna nos bo Yu, bo a involvié, bo a kue Dios mes, o Señor, bo a bistié humanidat. E papel di regalo pa bisti divinidat ku humanidat, o Dios. Ba cover nos, ba kubri nos, o Dios. Ba kubri nos pikánan. O Dios, ba bisti nos, ainda nos ta mira, nos por mira, Señor, e e bistí ei. O, ta drep den sanger, o Dios, pero ba bisti nos, Cristo. Danki, Señor, p'e mayor regalo ei. Pasobra di tur loke nos por risibí, Señor, den e bida aki, un dia nos lo stòp di risibí nan. Tur regalo ku nos risibí un dia nos lo pasa bai i lo no risibí nan mas. I tin un momento ku hende lo stòp di duna nos regalo pasobra nos no tei mas. Pero bo a duna nos e regalo mayor, o Dios. Bo a manda un Salbador pa salba nos di piká, di kondena, di morto eterno, Señor, di kondenashon, habriendo kaminda pa bida eterno. Invitá bo. Keda bendiciona mensahe di Jeremia e rason dje motibu aki. Awe nos a bay siama danki. Pero pa bo comprende e dicon nos yama danki, e balor di yama danki, bay bek e mensahe di Jeremia inta. Oh, ki amor tan grandi. Oh, felis mi ainda, dushi Señor, den bo presencia di berdad. Oh, haleluya. Señor bo ta digno. Señor bo merece. Aleluya. Amen Señor. Oh Dios, pa stima nos asina tanto. Oh Señor pa a wak e consecuencia di pica. I disidí no krusa man si no intervení. Nos ta alabá bo, Señor. Na bo aleluya. I si nos mester avenochi, na bo e mayor alabansa prepará. Ei ta bira hopi blessed avenochi. Tur, tur hende ta spera pa avenochi den e sala maraviyoso aki. Ta bai ta blessed di shete un noche buena nunca visto cu alabansa, cu adoradornan, testimonio. Un palabra fuerte, poderoso, diescinco minuut di poder awe mai, awe nochi. Oh, oh, oh Señor, danki. Danki pa loke ta bai haci. Oh, danki Señor. Oh, ta pasei tambe ora e yu ki a nanse. E sabionan a bisa, Nos a bin pa ador'é. Nos a trese nos ofrenda, nos a bin pa ador'é. Bin pa bo dere yama danki, Yahweh. Si Dios a bendishoná bo henter aña aki tambe ku esa palabra, El a bendishoná bo ku mensahenan, bin yama danki awe nochi den nomber di Hesus. Oh, aleluya. Danki, Señor, pa bo presencia, bo palabra obviamente, Señor. Oh, aleluya. Danki, Señor. Oh Dios, bo por a bisa nan a peca. Laga nan paga e consecuencia, pero bo a scoge diferente. Bo por a bisa simplemente, Señor, nan a peca. Oh, Señor. Amen. Danki Señor. Oh what a God we serve. Danki Señor bo palabra be meinta. Oh, ki maraviyoso Dios ta bo amor. Oh, ki maraviyoso ta amor di nos Dios. Oh, ki maraviyoso ta amor di nos Dios. Ki bunita ta e amor di nos Dios! I ki sirbishi mas bunita nos a bai tin di adorashon na e Dios ku meresé awe mainta! Un ku a stima nos asina tantu entregá su bida. Un ku entregá tur loke por entregá pa nos por tin salbashon. Pa muri pa un pekador manera mi, manera nos. Nos ta alabá bo, Dios. Oh, pa un dia yama nos, pa skohe nos. Fo'i fundeshi di mundo, Señor. Ora e lamchi a wòrdu matá. Pa un dia, Señor, yama nos pa nos ta bo sirbidónan. Nos ta alabá bo, Señor. Ki grandi ta bo amor, Señor! Oh, Señor! Oh, ki maraviyoso ta bo amor, Señor! Ki bunita ta, Señor! Ta e amor di nos Dios, di nos. Oh, si, Señor! Maraviyoso, Señor! Ki bunita, Señor! Ki grandi ta bo amor, Señor! Oh, nos ta aprecia, oh Dios, cu bo a manda bo Yu Jesucristo pa nanci muri pa nos. Nos ta reconoce awemente, Señor, pa reconcilia cu mundu, Señor. Bo a reconcilia cu mundu, oh Dios, y di e forma ey awe bo tin salbacion. Oh, maravilloso y ki bunito, Señor. Oh, ta e amor di nos Señor. Oh, ki maravilloso, Señor. Ki bunito, Señor. Y bunito ta, Señor. Ta e amor. Oh, ken a stima bo asina aki? Mi ta puntra bo awe meinta, loke Dios a bin hasi pa nos, ken por hasié pa nos? Ken por, ken por, ken si por? Oh Dios, mi ta alabá bo awe meinta, bo amor, bo grasia, bo misericordia, Señor. Maraviyoso. Ki bunito, Dios. Cu asombro di berdad, Señor, nos ta kinan den e presencia, Señor, den e presencia, y nos ta puntra nos mes di berdad, y nos ta puntra nos mes con por ta posibel. O cu bo a ser un pecador manera nos. Oh Señor, maravilloso Señor. Maravilloso. Oh Señor, ki maravilloso. Cu bo a stima nos asina tanto, Dios. Entrega bo unico Yu pa nos haci salvacion. Cu asombro nos ta kinan, o Dios. O Señor, den e presencia, Señor. Oh si, maravilloso ki amor di nos Dios. Ey bo ta stima ruman, bo ta aprecia. Si Señor mester a manda su unico Yu pa bo so Leslie, e balor e bo tin awe mainta, e balor dje Yu di Dios. Bo tin balor ruman awe mainta. Bia mi Dios danki awe mainta pa salbacion. Pa tur e bendishon dje aña aki. Oh Señor, nos alabá bo, Señor. E riba dushi mainta aki djadumingu binti kuater di desember aña binti 23, bispo di selebrashon di Pasku Nasementu dje Yu di Dios Jesucristo nos Señor. Sea bon bini. Romeino dushi aki awe mi ta saluda bo querido oyente y desea bo di berdad un djadumingo un siman special sumamente bendiciona. Mi banda bo dia 24 pues di december bispo di Pascu faltando shete dia pa aña 2023 termina. Dame identifica awe mente nos emisora bo ta scuchando awe mente Radio Delta. Transmitiendo na frekuensha modulá di 92.7 megahertz. Bo ta den e ora di poder. I mi ta bo sirbidó e meinta, bo ruman Aisha Licenia. Bo ta sigui nos na página di Facebook Ministerio Ora di Poder of página di Facebook tambe Radio Delta 927 FM. Mi ta invitá bo tambe di wei suskribí. Nos kanal di YouTube Ora di Poder, follow página di Facebook pasobra ta tin yen di kosnan bon. Manera hay bolto aki un kantidat di programanan nobo di inspirashon, di edukashon, di motivashon ku bo no kier pèrdè. Simplemente nos ta por usa lo máksimo e media aki pa evangelio di speransa, di pas. Ku ta transformá bida na yega na tur kaminda, na tur generashon, tur tribu, lenga, pueblo, sin distinguí koló, rasa, religion, etnisidat, status soshal, ekonómiko, no importá orientashon polítiko, pasobra yega e ora pa e evangelio bai ku gran poder i gloria di bèrdat. Felismente. Nos tin nuebe or i 22 minüt. Ya mas bo ta den e ora di poder. I mi ke saluda bo meimei dushi aki. E mi orashon ku di bèrdat e Dios ku ta meimei di nos, Emanuel, Dios ku nos, duna bo un pas ku un fin kaminda sumamente bendishoná. Felismente. Den nòmber di e Todopoderoso e maravioso Dios. Kreador di shelu i tera. Den nòmber di esun ku a stima mundu asina tantu, esun ku ora piká drenta e mundu aki no a krusa man i bisa mi n'ta hasi nada, laga esnan ku m'a krea den imágen semehansa bai pèrdí. No, ka diseña e plan di salbashon. Den nòmber dje úniko Dios berdadero. Den nòmber di e Palabra ku ta fin na prinsipio ku a bira karni i habitá meimei di nos. I nos a mir'é komo e úniko Yu di Dios, Jesucristo nos Señor, nos Salbador, esun ku a nanse pa nos, biba pa nos, i muri pa nos na un krus, i abriendo kaminda awe ku dor di fe den su sakrifisio, fe den dje, nos por tin bida eterno i salbashon i skapa for di morto i kondenashon. Den nòmber dje Spiritu Santu, Dios ku nos, Emanuel, E Spiritu primintido nan na nos. Mi ta saluda bo di berdad. Un djadumingu sumamente, sumamente bendiciona. Pa tur esnan celebrando nan aniversario e mainta, riba dia di bispa cu Dios bendiciona bo cu bida, cu salud. Pasobra cu nos ta celebra nacemento dje Salbador, e por nance den bo, cu bo a nance mescos cu ne, cu e por nance den bo curason, haci diferencia den bo cas. Bendishoná bo tur e bendishonnan pabien. E bendishoná bo ku bida, ku salud, ku abundansia. Ke bendishoná tur e bon deseonan di bo kurason. Mainta dushi aki, pabien, di bèrdat. Pa bo ku lanta awe mainta, fin di aña ta yega, pero bo ta mal, bo ta enfermo, ta mi orashon ke man sanador di Dios por ta riba bo awe mainta, i nos lo resa pa bo sanashon i bo salbashon awe mainta. Den e nòmber di Hesus. Den mi orashon ku e Dios ku ta sana. Jehová Rafa, pone su man riba bo i restaurá bo, duna bo salú, duna bo vigor. Pensando den hospital, Advent Ziekenhuis, ku Dios ku ta sana, sana bo bemeinta. Pensan ku e malesa kisas ta króniko ku no tin solushon mas. E kanser ta inkurabel, ta terminal, bo ta lat. Laga e bisa bo pa mundu, pa dòkternan bo ta lat, pero pa Dios, si awe bo entreg'é bo bida, bo skonde bo bida Kristu den Dios, bo asept'é komo Salbador personal. Tabatin un ladron riba un krus i tur kos tabata lat pasobra e ta muriendo kaba, e ta kologá kaba ta muriendo e krus ei. Mi el a mira Hesus, el a kere den Hesus, e di esaki ta mi Salbador. Nos ta muriendo pa nos pikánan, pero E a bin pa muri pa piká di humanidat. Si awe bo konfes'é Salbador, bo konfes'é bo pikánan, yam'é, bisa, Señor, labá mi limpi, pordoná mi mi pasado. Mi ta aseptá bo, anke den e kondishon aki. Mi ke bisa bo, e Dios e no ta ninga ningun petishon sinsero Dios a ninga. Ken ku a bin saka dje sinsero pa malu ku nan ta, poseí pa e demonio ku nan ta, no importá kua sirkunstansha nan ta den, mamanan ku no ta tan di kreyente, yunan poseí pa demonio, muhernan prostituta i otronan, siegunan, lamnan a bin saka dje. E hòmber na e krus a bin saka dje. Si bo bin sinsero saka Dios, e no ta rechasá bo. Su Palabra ta bisa, Mi no ta nenga e kurason sinsero, Señor no ta rechasá. Bin sa ki chabamente entregue bo bida. Pa bo kalanta bo mente kisas bou di lagrima, tristesa. Fin di aña ta e tempu pa bo en bes di goso, alegria, e ta bo tristesa, bo tin bo tin doló, bo tin e ta rekorda bo sernan ku no tei mas. E ta rekorda bo kisas pèrdida di un ser masha kerí di bo ku bo ta pasa bo paso sin dje. Ku e Dios di konsuelo. Ta mi orashon pa bo komprondé obviamente loke a pasa. Nos ta selebrando ku Dios a bin ku kontesta pa loke ta kousa malesa, morto, separashon, loke ta kousa loke ta kousa tur e tur tur inhustisia, loke ta kousa tur tristesa den e mundu aki. Ku Dios a esakto esakto nos ta selebrá ku Dios a rekonsiliá nos ku su mes den Kristu. El a bin ku un, Hesus a bin komo ofrenda pa piká, komo pago, pasobra ta piká a kousa morto. Pero ora Hesus bin i e ta triunfá riba piká, e ta bin pa nanse pa despues e bai Kalvario, muri pa piká di humanidat i paga ku su bida morto eterno. Ma riba e di tres dia e ta lanta, e ta kòrta morto eterno, hasi un soño temporal. Ke pa bo komprende no tin speransa si bo ser stimá muri den Kristu. I hopi di nos sa si bo abo no kere. Mi sa ku promé ku hopi wowo sera e lenga nan a konfesá Señor nan Salbador. Mi ke invitá bo ku Dios konsolá bo awe ku Dios bendishoná bo awe mainta den e nòmber di Hesus. O pa bo awe mainta pasando un tempu fin di aña te tur ta kontentu pero bo tene difísil emoshonalmente. Bo ta kibrá notisianan, bo relashon a kaba òf bo tene finansieramente difísil. Emoshonalmente bo tene sumamente kompliká. O ruman, bo ta den tormenta, mi orashon ku awe meinta. E Dios di kalmo, e Dios di pas, e Dios di goso, o duna bo awe meinta kambia atmósfera, reprendé tur kos, duna bo pas, duna bo prosperidat. Hasi bo relashon prosperá, bo kurason prosperá, bo relashon di pareha prosperá den e nòmber di Hesus. Reina intak di sanashon i salbashon. Dios bendishoná bo inmensamente. Pa bo ku awe mainta kisas ta luchando pa lanta mi, bo ta triste, bo ta luchando ku anke Señor a bin, bo ta luchando ku bisio, debilidat, rasgo di karakter, kos ku bo no ke. Ataduranan. Mi ke pa bo sa ku Hesus a bin pa hasi bo liber. Ora el a bin, su promé mensahe ta, Mi a bin pa duna libertat na esnan sklavisá, esnan oprimí, i e ke hasi bo tambe liber awe mainta. Abo ku ta sinti un bashí ku nada no a yena. Bo tin tur loke mundu ke por duna. Pa e Paskua aki bo tin un fiesta grandi di bai. Bo tin e bistí, bo tin e outo, bo tin e kas, òf bo ta di fakansi, mi sa. Bo tin tur kos. Pero mi ke pa bo sa, en realidat piká a separá nos di Dios. I nos wòrdu kreá pa relashon ku Dios. I nos tur tin un bashí ku nada ta yena. Ta keda un bashí. Bo por tin e mihó kasá, e mihó outo, e mihó tur kos, pero ta keda un bashí. Te ora bo tin un konekshon bèk ku esun ku a krea bo pa su propósito, pa un relashon ku bo. O den nòmber di Hesus, awe meinta tin un bashí. O Dios, bendishoná bo pueblo. I pa tur sirkunstansia mi orashon ku e Dios di kontesta, kontestá bo awe meinta. Ke spera awe meinta laga mi anunsiá ku awe meinta nos lo no tin nos servisio di evangelisashon normal kustumbrá, pero bo ta invitá pa awe nochi. Tur ku sa bin tur djasabra meinta, djadumingu meinta nos sirbishinan, bo ta invitá pa awe nochi un selebrashon maravioso, un anochi di alabansa, un anochi di gratitut. Dios drecha situashon den bo kas awe meinta, Dios proveé pa bo. Ayer meinta sumamente bendishoná tambe. Danki Señor. Pero awe meinta invitá bo bin selebrá, bin yama danki awe nochi. Nos un anochi di alabansa, gratitut. Un anochi maravioso, tremendo di selebrá ku Dios a manda su úniko Yu. Oh yes God! I awe meinta riba e palabranan aki mi ke invitá bo pa awe nochi pues. Kiko nos ta bai selebrá? Ta bai tin alabansa, ta bai tin kanto, nos tin Amy, nos tin Rainier, nos tin e praise team, ta bai tin momento di testimonio. Si abo tambe, Dios a hasi algu grandi pa bo e aña aki i públikamente bo ke testifiká di loke Dios a hasi pa bo, di loke Dios a hasi pa bo ku e regalo ku Dios a duna bo e aña aki, bo pone bo testimonio awe nochi. Pasobra Señor ta habitá riba e alabansa di su yunan. Señor ta gusta gratitud, ora e hole gratitud i honor e ta hala serka. I awe nochi ta un anochi di thanksgiving, na prome lugar ku Dios a duna nos un Salbador, i El a manda Su uniko Yu. Esaki ta loke nos bai selebrá awe nochi. Bo ta invitá pa esaki. Meinta nos no tin e servisio un bia mas, pero awe nochi ta bai ta asina aki. Esaki nos bai selebrá. Awor e nasementu di Hesus tabata asina ki tempu ku su mama Maria tabata komprometí pa kasa ku Hosé. Laga mi pone un alabansa obviamente, pasobra esaki ta, esaki ta, esaki ta Pasku, ku Dios ta ku nos, ku Dios ta huntu ku nos. O Señor, Bo ta meimei di nos, You are here, Lord. Bo ta meimei di nos, Señor. Laga mi pone alabansa aki, asina bunito ku ta trese kere ambiente ku Dios ta ku nos. Yes, Lord, you are here. Kaminda bo ta, bo ta hasi diferensha di bèrdat, Señor. Awe mainta, riba esaki mi ke invitá bo awe mainta. Awor e nasementu di Hesus. Jesucristo tabata asina aki. Tempu mi ta den San Mateo capítulo uno versículo diesocho. Tempu ku su mama Maria tabata komprometí pa kasa ku Hosé, promé ku nan a bai biba huntu, a sosodé ku Maria tabata na estado di spiritu santu. Palabra di Dios no a bisa ku un bírgen lo wòrdu embarasá pa medio di spiritu santu. Su esposo Hosé, siendo un hòmber hustu ku no kier a pone na bèrgwensa, a pensa di bandon'é na sekreto. Ma miéntras e tabata pensando esaki, ata un angel di Señor a paresé na dje den un soño, bisando, Hosé, yu di David, no tene miedu di tuma Maria komo bo esposa, pasobra Loke a wòrdu konsebí den dje no ta di hende, no ta di otro hòmber, nò, loke ta konsebí den dje ta di Spiritu Santu. E, e, e no a nanse di, di, di karni humano, ta p'esei e no lo nanse komo pekador, pasobra un pekador lo no por muri pa piká di pekador. Hesus a nanse komo pekador di, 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 di. Simia di José, e no por salba, un pekador pèrdí no por salba otronan pèrdí. E mester a bin komo Salbador, e mester a bin den parsementu di karni di piká, ta divinidat, pero bistí ku un kueru di humanidat, enbolbí den un papel di regalo di humanidat, ma ta Dios ku nos, ta Emanuel. Loke duna Spiritu Santu. I lo e haña un yu hòmber. I lo bo dun'é e nòmber Hesus, pasobra e ta esun ku lo salba su pueblo di su pikánan. A nanse un ku lo salba nos di piká, un ku lo pordoná nos di piká, un ku lo rekonsiliá nos ku Dios. O, awe meinta a nanse un Salbador, un ku lo rekonsiliá nos ku Dios. O, Señor Dios, mi ta alabá bo awe meinta ku bo a manda un Salbador di bèrdat, Señor. Lo bo duna e nòmber Hesus pasobra e lo salba e esaki nos ta selebrá, ku a nanse un ku lo salba nos di piká. Kondenashon, konsekuenshanan di piká i e konsekuensha final di piká, ku ta morto eterno. A bini un pa salba nos di morto eterno. I ora el a lanta for di graf, el a hasi morto eterno di su soño temporal. Ta p'esei mi ta sigur ku nos lo topa nos sernan stimá ku a muri den Kristu. I e dia ei ta pronto. Pasobra e yu ke ta bolbe bin bishita tera un biaha mas. El a krese, el a bai, tur el ta bai el a bisa, Mi ta bin bèk pa buska bosnan. E di, E lo salba su pueblo di su pikánan. Awor tur esaki a sosodé pa loke a wòrdu papiá Dor di Señor pa medio di e profeta por keda kumplí. Ora ku el a bisa, Ata e bírgen lo sali na estado i lo haña un yu hòmber, i nan lo dun'é e nòmber Emanuel, ku tradusí nifiká Dios ku nos. Nos ta selebrando ku a nanse un Salbador i ku Dios ta ku nos, ku Emanuel ta huntu ku nos. No ta kos di selebrá? Ku Dios a bin a un kontesta. P'esei skucha e mensahe dje Yeremia, Dios a bin ku un kontesta pa piká i kondenashon i morto. Pasobra tur loke nos ta sufri, pobresa, miseria, inhustisia, tur ta konsekuensha di piká. Jesus i Hosé a lanta for di soño i a hasi manera e angel di Señor ordené, i el a tuma Maria komo su esposa. Pero ora ei den capítulo dos, ora nos ta lesa asina aki, Awor despues ku Hesus a nanse na Bètlehèm di Hudea, den e dianan di rei Herodes, ata sabionan for di oriente a Jerusalèm, studiadónan dje Palabra di Dios. A yega e hende ku a rekonosé ku a nanse un Salbador. Awe mente mi invitá bo banda di e fiesta komementu i bebementu, ta bon pa bo rekonosé kiko realmente nos ta selebrando. Hopi ta komiendo, bebiendo, bailando sin sa kiko nan ta selebrá. E Beibel ta bisa nos lo ta manera e dia di Noe, nan lo kome, bebe, fiesta sin sa ta kiko, tur e destrukshon bin. Pero awe mente bo ta un di e sabionan. Si awe mei palabra di Dios ta papia pasobra bo ta un di Dios su elegínan. Ta Dios a revelá e kosnan aki na e sabionan aki. Awe bo ta sabí di skucha palabra di Dios. Bo sa te ora mi mira hende sabí ta biba pensa si mi si ofesa si si asepta e oferta aki pa muri bai manera kualke animal inferior. Bo ta sabí abo ku a kere den Dios. Bo ta sabí abo ku a si Señor bo Salbador. Awor manera e sabionan, mi ke invitá bo, e sabionan a tende ku Hesus a nanse, nan a bin. I for di tur kaminda awe meinte bin Herusalèm, bin na e sala ki di adorashon awe meinte, awe nochi, dispensa. Nan a bin, nan a bin, i nan a puntra, Unda esun ku a nanse komo rei dje hudiunan ta? Pasobra nos a mira su strea na oriente. I nos a bin pa ador'é. Ora e alabansa bisa, tin mi a nota e alabansa bisa mesun kos na e momento ei, We came to adore him. Mi ke invita bo tambe awe nochi bin ador'é. Es un nochi di alabansa, di gratitut. Adorá e Salbador. Esun ku meresé. Bo ta invitá pa be nochi bo bin. I Beibel ta bisa bo, Nan a kuminsá puntra pa e yu aki, nan a kuminsá buska su drechi. I despues djei, despues ku nan a kaba di tende rei, nan a sigui na kaminda. I ata e strea ku nan a mira na oriente ta bai nan dilanti. Awe tin un strea ta bai nan dilanti. Te ora el a yega na i a keda pará riba e lugá unda e mucha tabata. Nan a bai kaminda Hesus ta. Awe su presensia be ta huntu ku nos riba e anochi. E tei pa e risibí e gratitut. Nos a mira e bon bini pasobra e ta bai risibí e gratitut awe mainta, awe nochi despensa. I nan a mira e strea. I nan a regosihá ku gran goso. P'esei laga tin goso den mundu, laga tin goso, joy to the world. I nan a bai den e kas i a mira e mucha huntu ku su mama. I nan a tira nan kurpa bou na suela i nan a ador'é. Eh? We adore. Nan a ador'é. P'esei bien ador'é awe nochi. O bien ador'El. Ta nos promé alabansa awe nochi, bien ador'é. O come, all ye faithful. Bin tur loke ta fiel awe meinta. Come, let us adore Him. I nan a tira nan kur bou i nan subi nan ador'é. I nan a habri nan tesoronan i ofresé regalo, oro, siensia i mira. Nan a bin na adorá Dios. I awenochi bo tambe nos invitá tur esnan ku tur aña sa hasié. Tur anochi di gratitut tambe i si bo ke bendishoná e kousa di Señor. A nanse un Salbador pa salba e pueblo, pa salba, pa, pa, pa prediká un mensahe di salbashon i speransa. Ami ke bisa bo ayera tabata asina bunita mira ora e ministerio a entregá mas di sinkuenta pakete na pobernan e nesesidat. Pero mi ke pa bo sa ta bo aporte, bo aporte dje rumannan. Pero awe si nos yama Dios danki pa sigui ekstendé Dios su reino. Nan a trese nan un kurason di gratitut. Awe mi invitá bo trese bo kurason di gratitut pa nos yama Dios danki. Pero tur ku por, bo ta liber pa trese tambe un ofrenda awenochi, un ofrenda di gradisimentu. Nan a trese oro, siensia i mira, pero loke bo kurason ta duna bo, loke Dios pone, si ta un sèn bo ke duna graditimentu, e ta wèlkòm, ruman. Pasobra e prinsipio bíbliko ta duna di henter bo kurason. Awenochi nos lo tuma un ofrenda di gratitut tambe pa ekspandé Dios su Reino. No pa nos mes, nos no mester e regalo, pero pa e Reino di Dios. Mi ke invitá bo tur ku por un nochi gradisimentu, bo por presentá tambe duna bo ofrenda di gradisimentu awenochi pa ekspandé e Reino di Dios aki den e aña nobo aki ku nos tin yen di plannan. Nan a ke mi awenochi promé kos ta bo ofrenda di gradisimentu, p'esei tur ku ke un testimonio bibu di loke Dios a hasi pa bo awenochi, bin adorá, bin yama Dios danki. Nos a bai tin algun minuut di testimonio, algun minuut den testimonio awe nochi, ku nos por yama Dios danki pa kos tan bon durante e aña aki. Anto Beibel ta bisa nos e ora ei ku nan a trese oro i mira i nan a adorá Señor. Mi ta invitá bo tambe awor. Pa awe nochi bo bin adorá e Dios ku mi. O Dios bendishoná bo awe meinta. Pa esnan tambe kisas ku no por yega pero kier duna un ofrenda. Awe nos a pone nomber di kuenta bo awe ta Fundashon Den Nos Kas, ku ta e fundashon ku ta hasi programanan. Social, real, programanan edukativo na radio, televishon etcetera. Bo por hasi bo donashon tambe online atraves nos ta pone riba pantaya pa bo. Riba pantaya si bo yega no Facebook awe meinta bo por wak e despues tambe. Fundashon den nos kaso ku na MCB pero awe nos riba tur kos nos ke bo bin ruman si bo no tin nada pa duna tambe bin ku bo kurason i agradesimentu. Pero duna bo kurason si ta esun depchi ei bo por duna dun'é pa ekspandé Dios su reino. Abo bo no mas loke Señor bo kurason awe bin adorá Dios. I manera e sabionan a duna un ofrenda pa e reino pa e yu ki por krese pa Dios su reino por ekspandé. Riba e nochi gratitut aki riba e nochi bo tempu duna bo ofrenda pa sostené ministerio di radio aki ku henter aña. Mi ke bisa bo tur niun hende ku ta presentá programanan spiritual na emisora ku a alimentá bo, ku a bendishoná bo, niun no ta kobra ni un sol depchi. Al kontrario, nos ta. aportá, nos ta sostené kousa aki, sostené emisora aki. Bo ta mira ku emisora tene masha difísil media. Dus en bes di nos ta sostené e obra aki personalmente i nos ta invitá bo tambe sostené e ministerio ku ta hasiendo, ta transformando bidanan. I awenochi riba anochi aki nos ta bin yama danki, nos ta bin gradisí Señor, nos ta bin yama Dios danki pa manda Jesucristo, pa manda un Salbador ku ta hopi bendishoná. Mi ke bisa bo alabansa i tur ku tin un testimonio di gratitut ku Dios a hasi algu maraviyoso. Tabata un aña ku Dios a hasi kos ku a sorprendé bo. El a dam un regalo ku mi por a pensa bin yama danki awenochi di shete or pa nuebe or un bia mas nos ta awenochi. Sòru bo tei na tempu, nos kuminsá nèt na tempu awe meinta. Nos tin un programa kargá ku alabansa, kargá ku adorashon, kargá ku momentu dje palabra i e momentu di gratitut. Manera sabinan aki a realisá ku nan es un Salbador, pero awe ta bon nochi tambe duna un regalo Di oro, mira siensia loke ta loke Dios pone riba bo kurason, pero duna. I abo kisas ku no ta hopi no ta karga cash mas awendia, nos lo tin un mashin tambe si di swipe ke nan eventually si bo ke bo por duna tambe di e forma ei. Esnan ku lo su mashin ku eventualmente lo bo por duna di e forma ei tambe. Dios bendishona bo. Anto nos ta warda bo awenochi pa nos wende Dios huntu selebrá risibí e Paskua aki. Kesa ke bira e mehor paso di bo bida ku bo haña e pas, e goso ku Señor ta duna. Awe mainta, pasobra lo sobra di e tempu ku awe mainta mi ta manda bo un mensahe, ta un ripitishon obviamente, pero e ta e mensahe pa nos komprondé rekonsiliashon. Ta un tempu tambe ta mi orashon ku di bèrdat ningun hende permití Dios a rekonsiliá ku nos den Cristo, El a pordoná nos den Cristo, El a kita, El a deal ku piká. Dios a pordoná nos den Cristo, El a rekonsiliá nos sin tuma nos pikánan kuenta. Lamentabel kuantu hende si no ta rekonsiliá, kuantu hende ku no por pordoná otro, kuantu hende ku tin rabia, odio etsetera kontra otro. Pero awe ke mi ku mustra bo e poder di pordon. Mi ke bo komprondé awe mente e goso di pordon, e goso ora Dios a pordoná nos den Cristo i kon nos por pordoná otronan I risibí goso den Señor. Mi ke invitá bo awe meinta skucha e mensahe aki ku e ke bendishoná bo inmensamente. I mi ta desea di kurason di awe nochi alabá Dios huntu ku bo. Yama Dios danki pa e Paskua aki. Yama Dios danki pa tur e kosnan bon ku el a hasi pa manda un Salbador. Bin ku un kurason yen yen di gratitut ku nos a bin kanta awe nochi pa yam'el e danki pa tur e kosnan bon ku el a hasi. Bin ruman ta ta bless ku adoradornan i tur ku un testimonio awe di kosnan bon ku Dios a hasi pa bo. Prepará pa awe nochi di shete or pa nuebe or, mi ainda ki no tin servisio un bia mas, pero di shete pa nuebe or, ku ora pasa nuebe awe nochi, un anochi sumamente, sumamente bendishoná mi ke bisa bo, get ready. I un bia mas manera e sabionan a hasi ora nan a realisá ku nan a bin pa ador'é. Nan a trese un ofrenda pa e por mucha ki por krese, pa e reino por krese. Bo tambe ta invitá pa awenochi tur ku ta bin, bo mag trese ofrenda awe di gradisimentu. I si bo no tine, nos a tin un mashin akinan ku bo por swipe òf bo por pasea online riba e kuenta ku ta aparesé riba pantaya na e momentunan aki, kuenta di Fundashon Den Nos Kas. Dios bendishoná tur. Un bia pa aña nos ta pidi pidi ofrendanan asina aki pa e pa e programa, e programa ki a bendishoná bo henter aña. Henter aña bo a skucha mensahenan ku a enkurashá bo, ku a lantá bo, ku a halá bo serka Señor, ku a da bo speransa. Yama Dios danki bo manera. I ta p'esei Dios ta pidi den pasado pa pa sostené Su kousa, pa evangelio por bai, pa evangelio di Reino por bai. Nos no tin personalmente, Señor siña nos traha ku nos mannan, ku nos kabes, ku nos mente pa proveé p'e Reino di Dios. Mi bisa bo, nos no ta kobra ni un depchi pa e trabou aki. Ta nos yamado selestial den Cristo. Dios ta proveé pa nos, pa nos por sostené e ministerio aki. Pero bo tambe ta e ta invitá pa pa hasi cosa mas grandi pa Dios su reino. Pero sabe nochi tur hende lo por duna un ofrenda di gradisimentu na Señor. Bin ku bo ofrenda di gradisimentu na Señor. Pero si bo no tin cash tambe bo por swipe awe nochi na nomber di Jesus. Si bo ta presentá bo ofrenda na Dios obviamente. Ku Dios bendishoná bo. Mi ta duna bo un mensahe obviamente di kon Dios ku pa tur hende ku Dios por pordoná bo. I e mes loke Dios a hasi, nos tambe por hasi. Ku loke Dios a hasi pa e hòmber David pordon'é. Anto si Dios por a pordon'é, e ta duna bo tambe poder pa por pordoná. Pa e mesun kos ku Dios a hasi, bo tambe por pordoná den banda esnan ku a ofendé bo. Den e nòmber di Hesus, Dios bendishoná bo awe meinta. Mi ta duna bo palabra i di e forma ki nos ta konkluí loke ta parti ku awe meinta, pero skucha e mensahe bendishoná aki i prepará pa un anochi maravioso. Ah, pa tur esnan ku bo ta bakuma bo bistí, mi sa ke bo tin pa Pasku ta awe ta anochi. Yes. Mi ama Dios tambe danki. Ban alab'é, kanan su un Salbador, ban ador'é, pasobra e meresé, ta digno, e ta Dios, el a salba nos di piká. Di morto, di kondenashon. Oh, el a salba nos, el a bin pa destruí hopi enemigu, bin pa hòrta, mata i destruí. Ma el a bin pa nos tin bida i bida abundante den e bida aki, den siglo ku ta bin, bida eterna. Bia ma danki riba e anochi gratitut, den nos grandioso anochi di alabansa i gratitut. Pa esnan ku no por yega pero ke bendishoná e kousa di Señor, dis wak nos página di Facebook. I nos lo pone e number di kuenta riba e página di Facebook i bo por keda bendishoná, bo por hasi bo donashon einan tambe. Pero nos lo tin un mashin tambe awe nochi online pa bo swipe eventually si bo ke wòrdu bendishoná. Ku Dios bendishoná bo awe meinta, si nos debe prepará pa su palabra awe meinta, ku lo ta un ripitishon opviamente, pa awe nochi nos presentá bo anochi di gratitut aki. Dios bendiciona bo obviamente y nos tur cos ta cla p'e palabra obviamente e gozo di pordon ta p'esey ora angelnan a canta paz na tera joy to the world Dios a reconcilia cu mundo Dios a pordona mundo den Cristo Algo a di e goso di pordon. Permiti Dios. Algo bisa mi ta kla pa pordoná bo tur bo pikánan. Pero dje mesun manera abo pordoná i rekonsiliá ku bo bisiña, bo sernan stima, bo rumannan, bo pareha, i haña e pas i e goso ku tin ora bo pordoná. Awe mente mi ta sinti mi bon. E goso di pordon. Dios bendiciona bo, cu ora nos warda bo nochi bin na tempo, bin fi cuadro pa sheba, shet ora en punto, e alabansa e ta un semi concierto, nochi di alabansa, nochi di testimonio, nochi di worship e Creador, pero ta un nochi di duna manera e sabionan duna bo ofrenda tambe awe pa expande e reino di Dios. Prepara un bon ofrenda awe me, pero loke bo corazon duna bo, duna di henter bo corazon. Dios bendiciona bo awe meinta. Danki Señor pa bo presencia awe meinta. Den e nomber di Jesus. E esnan cu no ta usa cash tambe un bia mas, nos a tin un machine di swipe tambe pa bo haci bo donacion riba e anochi aki. May the Lord bless you, cu e palabra di Dios bendiciona bo awe meinta. Te cu nos mira awe nochi den cu Dios warda bo, cu Dios ke, te aki rato, den e nomber di Jesus. O Señor, papia awe meinta. E gracia di nos Dios di berdad ta mas grandi cu tur pica. Awe meinta e tema p'e proximo minuutnan. Mi ta sinti mi bon. Tu hende mas a sinti e bon awe mainta. Ma si bo wak e plachi ku nos ta usa pa tema awe mainta, e ta bisa mi ta sinti mi bon. Pues abou tin skibí, Mi a wòrdu, mi a ser pordoná. I'm forgiven. Mi a wòrdu pordoná. Mi ta sinti mi bon. I ku Dios ta wei mei di si bo sinti bo bon. Esensia di e tempu aki, seizon aki, selebrashon aki, e esensia ta ku Dios den Jesucristo a pordoná hende i a habri kaminda pa rekonsiliashon ku Dios. Esensia di Pasku, pas ku Dios, goso na mundu ta e echo ku Dios a stima mundu asina tantu. El a stima e mundu aki apesar di piká asina tantu, ku el a duna su úniko Yu pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma e bida eterna. Dios rekonsiliando, pordonando mundu den Cristo Jesus. Ku awe meinta nos por komprondé grasia i amor di Dios i respondé na su grasia i su amor. Señor, awe meinta, segun nos a habri bo palabra, hasi nos kurasonnan sumamente sensibel na bo palabra awe meinta. Ku di bèrdat e por kai manera e simia ku kai den bon tera i duna fruta. Den e nòmber di Hesus. Amèn. E enemigu di nos alma i e enemigu di Dios den un sentido tabata basta eksitoso den pinta Dios komo un Dios duru, un Dios sin miserikordia, un Dios rabiá, un Dios ku ta kla pa warda bo faya i straf bo. E tabata basta eksitoso den pinta Dios komo un Dios sin miserikordia, sin amor. Pero ta mi orashon ku awe bo por komprondé e amor di Dios. Komprondé e profundidat dje amor di Dios i wòrdu yená ku e plenitut di Dios. Mi ke papia awe di Dios rekonsiliando ku hende apesar di nos pikánan. Laga mi kuminsá asina aki pa bo komprondé ki mi papia awe meinta, bo por komprondé tema di pordon awe meinta. Laga mi nará bo historia pa bo komprondé ki Dios bo ta sirbi. Tin un rei. E ta rei di e pueblo di Dios. Un hòmber ku for di chikitu Dios ta yam'é. I ta konosé for di den barika di su mama. Dios ta apart'é pa un dia e ta rei di e pueblo di Dios. En realidat tabata Dios su plan pa e ta e promé rei di e pueblo di Dios. Ku chikitu kaba spiritu di Dios ta riba e hòmber aki. Ora ku un enemigu dje pueblo di Dios ta para efó ta grita, Goliat, e filisteonan ta grita, e ta yama Dios su pueblo afó. Miéntras lidernan ta tembla, hòmbernan balente ta tembla. E hóbennan aki ta sali bin dilanti i ta bisa, Ta ken e insirkunsidá aki ta, ku e ta grita i splapia kontra e pueblo di Dios? I e ta bisa, Abo ta bin ku spada i arma, pero ami ta bin den e nòmber di Jehová di ehérsito. Ta p'e di David ta wema ainda, un hòmber ku Dios ta yama, un hòmber apartá for e barika di su mama. E hòmber aki ta destruí, e ta vense e gigante aki. Despues Dios ta yam'é, Dios ta eligié pa e ta e rei di Israel. E pueblo a pidi un rei promé ku Dios su tempu, i nan ta haña Saul komo rei. Ma despues, ora e tempu apuntá yega, Dios ta bisa, Mi tin mester di un rei berdadero pa mi pueblo, un hòmber di mi. I Dios ta mira tur su rumannan pasa, tur rumannan poderoso, ma e hòmber aki, aparte aki. Señor bisa Samuel, Esei mi a skohe, ungié komo rei di mi pueblo. E ta wòrdu ungí komo rei. I bo ta mira hòmber aki, kosnan maravioso ta pasa kuné, kosnan grandi ta pasa kuné i atraves di dje. E hòmber aki na dado okashon e ta asina inspirá, asina yen. Ku na momentu ku Saul, spiritu malu a tabata den Saul, e hòmber tabata toka harpa, kanta alabansa. Skucha bon, un hòmber ku ta kanta alabansa, atenshon obviamente, pa mi no wòrdu distraí, e ta kanta alabansa. I segun e ta kanta alabansa, spiritu malu ta sali for di hende. Di hòmber mi ta papia obviamente. Un hòmber segun e kurason di Dios, yamá, ungí, speshal. Dios ta dot'é ku donnan speshal. E ta lider di Dios su pueblo, e ta rey di Dios su pueblo. I dado momento e pueblo di Dios ta den guera. E pueblo di Dios ta afó den guera, e ta rey di e pueblo di Dios. E ta rey, e pueblo ta den guera, ta supos ta kompañando, instruyendo, dunando instrukshon na e guereronan kon mester bringa e guera aki. Ma e hòmber poderoso aki, rei den e tempu ei ta nifiká ku bo tin yen di privilegio, inklusive e privilegio di tin tur propiedat, tur outoridat. Pero banda di esei rei tabata tin, bo sa, den e no ku Dios a mand'é, No ku Dios a ordené, ma vários rei tabatin vários kasá. Bo tin komo mainta? Vários kasá i vários konkubina. David, su yu Salomon tambe un kantidat di kasá i un kantidat di konkubina, un kantidat di hende na kas. E hòmber aki, rei di e pueblo di Dios, un ungí di Señor, un apartá pa Señor, Spiritu Santu a bai riba dje, visiblemente hasi kosnan maravioso. E pueblo di Dios ta den guera. I homber ta na kas. I un dia ta lanta mainta, kana den su palasio, den su balkonnan asina aki. I e ta mira un dama. El a mira un dama. A traves di e glas el a mira un dama ta baña. El a mira un figura di un hende muhé a traves di un glas. El a yega serka. El a mira un muher ta baña. Homber di Dios, skohí di Dios. E ta mira un muher aki ta baña. E ta bisa, mm, mi tin tantu, pero esaki ta algu speshal kuné. I e ta mira e muher aki i e ta puntra, e ta mira e muher, e ta puntra, ken e muher aki ta? E pa ta sigur, pasobra komo rei, si si ta un di su di su amantenan, e e por tin algu kuné. E ta mira e muher aki, e ta manda puntra e sirbidónan, Ken e muher ei ta? I dado momento, mi mi pa bo komprondé awe grasia di nos Dios, e miserikòrdia di Dios, e pordon di Dios, i ora Dios ta rekonsiliá ku nos. E ta puntra, Ken e muher aki ta? Pa no tin ningun duda, nan ta bisa den aki, E muher ku bo a mira ei, skucha bon, rei ya a kuminsá deseá den su mente pasa kos den robes, hòmber di Dios. Nan ta bis'é, pero e muher esi, atenshon, rei, e muher esi ta kasá di Urias, un sirbidó di bo ku ta den guera ta bringa pa e pueblo di Israel. Ta su kasá e ta. Ke mi no tin duda, nos ke informá bo, no ta muhé liber. E tin su kompromiso i e ta liber pasobra su kasá ta den guera pa bo. David, apesar dje informashon ei, David a bisa, Hm, e muhé ta sinta dushi. No importá ku e ta kasá di mi sòldá, di mi trahadó, e ta manda yama e muher aki na palacio. E ta manda busca e muher aki y David ta drumi cu e muher aki, esposa di su soldá. E homber di Dios aki, rey, scogi, ungi, aparta, ta drumi cu e muher aki, dje soldá aki. Y pa su di bon of su di malo, mi sa cua ta e splicacion, e dama ta sali na estado. Bo te awe mainta? Un homber di Dios. Ya me awe un pastor, un lider ta saca un trahador humilde su esposa na estado. Ora e muher bis'é, David, e bandera cora no subi e luna aki. Um, dus mi ke sa, mi ta sinti caba cu un cos a pega. David, mi ta na estado. Mm. Rey, homber di Dios, ungí di Señor, ku muher di su trahadó, su soldá, na estado. Ferfelu, e ruman di ferfelu, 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 ferfelu di bèrdat. Hòmber kuminsá pensa, Kiko mi ta bai hasi? Hòmber di Dios, ma den su mente, Bo sa kiko mi ta bai hasi? Mi ta bai manda yama kasá di e meneer aki, di e señora aki, Figuera. Mi ta bis'é tende ki bin bo kas. Bo sa tuma un break Figuera un rato, take a break, take a break. Anto bai bo kas un par di dia ku bo kasá, bo sa chill un rato asina aki. Ke pensa esei? Bo ta chill kuné. Anto makina bo un soldá ku tin tantu dia den guera i fona yen yen, lomba ta yen, mi sa kiko mas ta yen, enfin. E soldá ta bin, bo sa, mi ta makina mi ta e ta promé ta kandela mesora. Un tabla lo bula sigur, David un tabla ta bai bula, David ta mañana homber ki bisa bin fe guera. Bin fo'i guera, bai drumi bo kasá pa ora e yu nanse, ta resultá ku ta parse ku ta yu di shete luna dje hòmber aya. Time ku e presiso aki, nèt, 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 time presis, e yu nanse diki tempran bata, e hòmber bata tin nèt, bo mira e hòmber a bin ocho luna, e yu a nanse, ta yu di e hòmber ei, por bo na kubri su maldat. Right? Ora e hòmber bin, e hòmber ta bin fo'i guera, ta bin na palasio. Rei ta bis'é tende ki, Pero un momento, am, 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 un momento, am, mi ke bo bai bo kas, tin fun, pasobra tin bo kasá bo, tin bo podia si mir'é to. E hòmber ta bisa, Rei, mi pueblo, bo pueblo ta den guera. Kon mi por bai drumi ku mi kasá tin pasa plaser, gosa, bebe anto mi pueblo ta den guera? Rei ta bisa tende ki bai trankil, no wòri, tin hende ta bringa, no wòri, no wòri. Pa kubri su maldat. Ora rei ta mira e hòmber e ta bisa, Mi no por hasi e kos aki, rei, mi no por. Rei, hòmber di Dios ungí ta sigui pensa maldat. Kiko mi por hasi pa e hòmber ki bai su kas? Rei di bisa, Ya bo pensa kaba. Makina bo kaba un maldat amo ta pensa. Premeditá, planeá, kubri ku. Mi sa kuantu pekado amo komete kaba ta bai. E tin kuantu seis shete ta bai kaba mi ta kere. Mi ta kere tin un mandamentu ku no kibra mi ta kere. I el a kibra tur kaba, e ta bai. Banda dje sei e ta bisa bo sa ta pasa? Bai bo kas. Ora e hòmber di ke no ta bai kas, rei di a mi sa un kos. Tin hopi hende ora nan ta bon bon na tino. Nan por bisa bo no. Pero e hombre dal dos beter, bo sa masha bon. E hombre come un poco, yena su barica, dal un poco biña, dal un poco whatever, ke ta fuma, mi ta bisa bo, mi ta bisa, eh, awor aki si, rey, mi, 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 mi ta kere mi, mi ta, mi ta bai mi kas, rey, bo ta laga mi bai. E hombre ta dal, rey ta organisa un fiesta formal. Bo ta ki? Rei di mi ta buska lo mehor di kuminda. Mi sa ke ta tin, ke ta tin na kuminda dia ei. Ta tin, ta tin shrimps, ta tin keme, ta tin, ta tin ceviche, ta tin lamb, ta tin, mi sa kiko mas ta tin, karne, mi sa kiko mas ta tin, ta tur kos ta tin. Rei di mi buska e mihó biñanan pa mi, shampaña, keme, don, keme, don, Tende ya, boso santo, boso, boso honda. Dom, busca champaña pa mi. Despues, busca un, un biña bieu, bisa un biña bieu, un biña bon. Un biña biña aquí den, no? Un biña bon, un biña famoso, bieu, un biña, ah? Rosé ta ku barato ese. Kua, kua, kua? Ah? Eh, en fin. Ah, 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 Rei ta, rei di, kisa biña ta basta. Rei di sigura ku tin white, ku tin black, ku tin blue, ku tin tur. Bo ta ei? Ku tin koñak ku tur kos. Hòmber ki ta kome, bebe, kome, bebe. Final di kuenta, rei di bisa, Ho, ho shimaruku ta hechi, mester bai su kas. Rei di bisa, Bo ka bai bo kas awo. Fiesta ta kaba dje dos ora, hòmber fuma, bai bo kas, ta einan bo kas. E hòmber ta bisa, No, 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 rei, mi por bai. Mi por bai. Ni fuma. Ni fuma. Ora rei ta bisa, Awe si bo a kansa mi chep sua. Awe si bo a bola mi chep. Rei ta rabia. Rei ta rabia, rei ta wòrdu menta, habri, solo sali promé kos rei di bisa, mi ta kla ku e hòmber aki. Abo si? Ki mi pa brua tur mi plan makabronan. Rei di e hòmber aki bia mi mata e gai aki. Sí, mi a mat'é. Ki rei ta hasi? E hòmber di Dios, rei, hòmber ungí, ta skibi un karta duna e hòmber aki den su man pa e bai den guera kuné te dilanti. Anto e kara bisa asina aki, Pone e hòmber aki te dilanti den bataya, den guera. Pa promé flecha ku sali, promé bala ku kai, kue e muri. Bo ta ei? Hòmber di Dios. Mi ta maginá mi ora e duna e hòmber di sera e karta, esaki e hòmber tuma e karta, kaminda pa bai, ku su sentensia pa pone dilanti. Ora rei ta mira e hòmber ei ta bai. Ke tin kurason di rei? Awe mi no haña, skucha palabra di Dios, awe nos ta komprondé profundidat di amor di Dios. Si bo ta tin purá, laga tur kos para pa bo pensa, skucha mensahe, pa bo komprondé amor di Dios awe mai. Kiko hòmber ta bai su ka, hòmber ta bai den guera? Ki rei ta pen? Ainda bo konsenshi, mi ke men bo ni konsenshi rei. Hòmber ta bai den guera. Bèrdat, siguiente dia den guera e hòmber ta flecha ta kue, e hòmber ta muri den guera. Obviamente, un biuda, un muher liber, yu a kasá muri, David a bisa, Ben pa ka, pasobra i hustifiká e kos ku e hòmber su kasá, e muher su kasá muri den guera, e ta un muher liber. I David a tuma muher di e hòmber ei keda biba kuné. Asa haña un yu kuné, e yu ta muri. Pero vida ta biba ku e kos aki, biba ku e pensamentu aki. Un dia, esun ku p'esí nada no ta keda skondí, esun ku bo por hui pa hende, pero no por hui p'e. Bo por subi bai na e alturanan, si bo bai ayanan, e t'ei. Bo bai den e profundidatnan, e t'ei. Nan di tur anochi tur pushi ta pretu, al p'esei e ta distingui pushi pretu, pushi blanku, pushi, e sa tur kos, no tin nada skondí p'e. Komo bo hui for di dje? E si a mira tur kos, e sa tur kos. E ta manda un profeta serka e hòmber aki, David. E profeta Natan ta bin serka David. E ta bisa David ku un historia, ta konta un historia. Tabatin un rei, un hòmber poderoso. E ta hasi un fiesta grandi, e ta invitá mandatarionan, reinan, hendenan di influensha pa bin na su festa, na su fiesta. Anto e dia aki e ta mata un karné gòrdá, prepará speshal pa e fiesta aki. Ma e hòmber aki tin mei 10,000 karné pan kaba, ke men pan kaba. Pero en bes di e mata un di su karnénan gòrdá pa e fiesta aki, Tabatin otro hòmber pober ku un solo karné. Anto e rei malbado ki di bai buska e karné di e hòmber pober ei, tres'é pa mi. E ta laga tur su 10,000 karné, su mil karnénan para, i e ta mata esun karné dje hòmber pober ei. E hòmber di Dios Natan ta puntra David, David, un momento, ki mester pasa ku e rei aki? David e gai aki no, e ta asina malu. E ta asina, mi sa ki palabra David la usa, e gai ta asina, mi sa ki palabra David la usa, e gai ta malu, malu, e gai ta hopi malu. E gai aki mere, David e gai aki no, un kos e meresé, e meresé muri. E meresé morto. Natan ta bis'é, E hòmber ei ta bo. Oh. E hòmber ei ta bo. Bo ta tin tantu, tantu. Bo ta laga nan para wak e pober muher di e hòmber aki. Anto mi sa ki a pasa, ki bo a hasi. I Spiritu di Dios a toka David. Mi ke bo komprendé awe mainta kon leu, kon abou e hòmber aki a kai. E historia bo bo komprondé, pero mi ta mustra bo awe ku e grasia di Dios, aleluya. E amor di Dios, e pordon di Dios ta sin límite i por a alkansá David te e bounan i lant'é. Na final, bo sa kiko Dios ta bisa dje mesun hòmber aki? Ta e hòmber segun mi propio kurason, David! E Dios si bo ta sirbi awe. Pues mi no sa ku ken mi ta papia. Mi ta kere di niun hende ku a bai asina lou manera David. Ma e Dios ku bo ta sirbi ta e mesun Dios di ayera, awe i pa semper. Su amor ta sin límite, su miserikòrdia ta eterno i su grasia. I e ta bishitá David. I e spiritu di Dios ta toka su kurason. I nos ta un dje salmonan di mas interesante den Skritura, ku ta e base obviamente pa e mensahe aki, pordon divino. Pasobra paso ku ku Dios a pordoná nos i a rekonsiliá ku Dios. Salmo 51. Abri bo Beibel ku mi obviamente, nos ta kana den dje. Salmo 51, pone pa mira bo pantaya, Salmo 51. Ora e profeta aki papia ku David, David ta skibi despues e salmo aki, konosí komo e salmo di pordon, e salmo di miserikòrdia, e salmo ta ilustrá kon e grasia di Dios i e miserikòrdia di Dios ta operá. Salmo 51, 51, rápidamente, un nan di pantaya, nan ta ei patras, Salmo 51, for di versíkulo uno, nos kuminsá lesa awe mainta. Salmo 51, versíkulo uno. Ora e profeta papia, obviamente Spiritu di Dios ta touch e hòmber aki bèk di nobo. Obviamente mi sa ku ken mi ta papia, pero mi ke bo komprondé ku Dios su grasia por alkansá bo. E historia ta skirbí ku detaye i luho pa nos komprondé ku no importa ken bo ta, Dios su grasia ta alkansá. I di e grasia di Dios mi ke papia awe mainta, dje amor di Dios ki mi papia awe mainta, e poder di Dios pa pordoná awe mainta i hasi bo un kriatura nobo. I e poder ku Dios por duna abo tambe, pa meskos ku Dios a pordoná nos den Kristu, bo tin poder i outoridat pa pordoná tur hende ku por ofendé bo den e nòmber di Hesus. David bisa e ora ei, Señor, tene miserikòrdia ku mi, o Dios, segun bo miserikòrdia, o Dios. I segun bo miserikòrdia, segun e grandesa di bo kompashon, kita mi transgreshon, kita mi piká. David ta bini serka Dios, pasobra un kos ku David tabata sa i sa, ku Dios ta un Dios di miserikòrdia. Dios ta un Dios di amor. Awe mainta mas nos por komprondé e kualidat, e lado ei di Dios, ku Dios ta amor, Dios ta miserikòrdioso, Dios ta yen di grasia. David a bisa, Señor, segun bo miserikòrdia, o Dios, segun bo gran miserikòrdia, segun e grandesa di bo kompashon, tene mi, tene mi, kita mi transgreshonnan. Bo sa, di bèrdat Satanas ta logra pinta Dios komo un Dios kruel. I mester ku awe tin hopi hende ku ta alehando for di Dios, koriendo for di Dios, riba fuga for di Dios. Dikon? Bo a kometé un fayo, bo a kometé un eror, un piká kisa, i bo ta sinti bo no ta digno, bo no meresé, i bo ta riba fuga, bo ta huyendo for di Dios pasobra bo no ta kere ku Dios por pordoná mi loke mi a hasi aki. I by the way, tin bia hende mes no a pordoná bo, yunan ta kontra bo, rumannan ta papia ku bo, oh tin hende tin ta odia bo pasobra bo faya kontra, i tin bia asta bo mes ta sinti mi ta digno, mi no meresé, i bo ta hundiendo den kulpabilidat, den bèrgwensa, den miedu, den sintimentonan fèrfelu, depreshon, soledat, en fin, oe mainta, mi ke pa bo sa, bo ta sirbi un Dios di miserikòrdia. Anto mi ta bai bin den algun tèkstnan, Hebreo kapítulo kuater, oe mainta, Hebreo kapítulo kuater, ke mi awe ke invitá bo stòp di kore for di Dios. I bo sa lamentablemente tin bia nos a pinta Dios komo un Dios super kruel. Si bèrdat Dios ta un Dios ku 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 ta ku no ta bo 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 abusa bo bo burla di Dios. Pero hopi bia asa kristian a pinta Dios komo un Dios kruel. Bo sa kuantu hende a sirbi Dios un tempu ku goso pero awe no ta sirbi Dios mas? Nan a kometé un fayo. Nan a slep kai. Hende a raya nan pa semper. Iglesia a raya nan pa semper. O e ruman ei entra digno mas. Tin bia nan asina asina shushi ku ni drenta iglesia nan ta haña. De repente bo a bira talk of the town. A lo bira tur bo kosnan bon. I e fayo ei tur e ta focus riba dje. A lo bira kon Dios a usa bo kisas den pasado i den presente. Bo miseric bo bo kontribushon na e kousa di Dios. I un kaida. Hende a raya bo, kasá a raya bo, primo a rama bo, tin bia hasta pastor a yama bo bisa bo tende ki mi yu sintu rato asina aki. Bo ta ei? Oh, amen. To Dios yuda nos comprende bo amor y bo misericordia. Pero mi bisa cu Dios no ta hende. Dios no ta hende. Si tu hende ki den awe mainta, hende no a pordona bo. Hende a, a, a ti tin bo na corazon ke tu bai. Bon por ayuda, sabi cu Jesus y Dios e bisa bo, bo picanan ta pordona mi yu, ma aleha nan fo'i bo. I nunka mas lo mi kòrda riba nan. Nos a papia un par di siman pasá di tur e benefisionan, tur e bendishon di wòrdu pordoná. I mi ta, ojalá bo komprendé bendishon ora Dios disidí di pordoná bo. Hebreonan kapítulo kuater, pa bo komprendé Dios su grasia obviamente. Hebreonan kuater, dieskuater pa diesseis. Dios ta rekonsiliá ku hende. Por e para bo hemp, ora hende faya semper a hui for di Dios. Pero Dios a sigui buska hende. Ora nos promé tata i nos promé mama a peka, bo sa ki nan hasi? Kuminsá hui for di Dios. Nan a bai skonde for di Dios. Nos a peka, nos a faya, nan a bisa nos tin bèrgwensa, nos tin doló, nos no ta digno. Nos, nan a purba na kubri nan kos, meskos ku bo David a hasi. Nan a purba kubri nan mes. Nan di nos ta sunú, nos tin bèrgwensa, i nan a kuminsá hui for di Dios. Pasobra bèrdat, Piká, miéntras tin piká, e ta separá nos di Dios. E ta separá nos dje bendishonnan di Dios. Piká ta pone nos hui, pone nos riba fuga for di Dios. I hende ta hui for di Dios. Pero e meinta, kòrda semper, Dios no ta tira bo afó pa un fayo. Abo lo tira bo yu afó pasobra e yu a faya kontra bo un dia? Abo lo tira bo yu afó pasobra yu hasi un kos mal mucha, bo ta tira bo yu afó? Abo di Dios si bo ta sirbi. Dios di kompashon i Dios di miserikòrdia. Awe mi ta ministrando tambe tur esnan skuchando atraves di pantaya, esnan for di SDKK, for di sentronan GOG i otro kami. Mi sa hopi hende ta skuchando awe mente e mensahe importante aki. Dios no ta tira bo afó i Dios ta tuma inisiativa. Ta Dios ta puntra, Homber Adam, unda bo ta? Unda bo ta? Yahweh meinta tin un hende tambe riba fuga, bo ta huyendo, bo tin bergwensa. Tin bia bo tin hasta ku bo mes, bo tin hasta bergwensa di bo mes, duele di bo mes. Tin hende meinta ta odia su mes. Puntra dikon mi ta faya tantu asina aki? Tin hende ku no por pordona ni su mes awe. Tin hende sinta, pero bo por pordona bo mes, bo faya kisas ku bo yunan pa ignoransia. Anto hende tin kos ku bo mes ta sinti, mi por pordona mi mes, bèrdat, m'a faya. Pero awe mi ke bisa bo, bo ta sirbi un Dios di miserikòrdia. Bo mira ta Dios ta manda un profeta serka David i no David ta bai serka e profeta. Hebreonan kuater. Versíkulo 14 pa 16 awe mainta, ta bisa, Komo ku nos tin anto un gran sumo saserdote. Mi ke pa bo komprende awe, ora Dios a manda Hesus, Beibel ta bisa, e, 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 tor, tor ta anunsiá nasimentu di Hesus, lo bo yama su nòmber Hesus, un bírgen lo duna yu, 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 duna lus na un yu, lo bo yam'é Emanuel, ku nifiká Dios ku nos, ma lo bo yam'é Hesus pasobra E lo libra e pueblo di nan pikánan, E lo pordoná nan pikánan, E lo bira e kanal pa Dios por pordoná atraves di Hesus, pasobra E lo tuma piká di hende i muri pa piká di hende, Dios lo restourá su relashon ku hende. Anto Hesus ta para entre nos i Dios. Bo sa dikon? Ora el a disidí bin tera, el a tuma piká di humanidat. Atenshon awe mende, mi ruman. Kristu no a muri pa piká, e no tin piká di su mes. Ora el a bai Kalvario pa paga e preis di piká, el a bai ku mi pikánan, bo pikánan, di tur hende, esnan djayera, esnan di antayera, esnan djawe i esnan di mañan. Haleluya! I el a rèk su man i bisa, Tata! Pordoná nan, paso nan no sa kiko nan ta hasi. Awe mi ke bisa bo, bo ta pordoná den Kristu Hesus promé ku bo a nanse. Claim pordon divino awe mainta. Dios ta kla, no tin nada ku Dios no por pordoná. Bo sa dikon el a nanse te den stal meimei di bestia? Pa bo komprende bo ta kon abou bo por a kai, mi ruman. Ainda e grasia di Dios por alkansá bo mainta. Oh, no importa, bo sa kon el a muri meimei di kriminalnan. El a wòrdu krusifiká pa bisa bo. Bo por ta e pió kriminal. Bo por ta hende mas malu ku tin. Pero ainda si bo bisa, Señor, Kòrda riba mi, el a bisa bo, Bo pikánan ta pordoná. Drenta Reino ku mi awe. O tin speransa awe mainta. Danki Dios pa duna e Dios un aplauso pa mi awe mainta. E Dios di grasia, e Dios di miserikòrdia. O Dios, danki ku bo ta e Dios ei. E tekst Hebreo kuater bisa ora ei, no, el a pasa dor dje shelunan. Hesus e Yu di Dios. I laga nos tene firme na nos konfeshon. Ke mi bo por bini semper serka Señor konfesando bo pikánan. Nan a puntra un bia kuantu bia mester pordoná. E di setenta bia kuater. Dios ta un Dios, meskos ku su poder ta sin límite, su amor ta sin límite, su pordon tambe ta sin límite. Awe mainta ora ta bisa ora ei, ei laga nos tene firme ante nos konfeshon. Vers diesinku. Pasobra nos no tin un sumo saserdote, un mediadó i abogado aki, ku no por kompadesé di nos debilidatnan. Oh, pero unu ku a wòrdu tentá den tur kos meskos ku nos, ma tòg sin piká. Awe mai, bo komprondé? Dios ta komprondé bo. Awe ki bisa, e tekst bisando ku Dios por komprondé bo debilidat. Bo sa ku nos ta peka pa debilidat. David di hasi den David aki, den piká mi a wòrdu formá, Dios. Den inikiedat mi a wòrdu konsebí. Algun ta pensa hasi ku David por ta yu dje afó. Ah? Ken David ta bisa, Dios, bo konosé mi. Awe mi bisa bo, Dios konosé bo, mi ruman. E konosé bo debilidatnan. E sa pakiko bo ta fuerte i e sa pakiko bo ta débil. E konosé bo. E konosé bo, amen. E ta bisa, Señor, anto e bisa, mi por komprondé bo de, mas ku komprondé, mi por para den bo sapatunan. Awe men hende ka faya ku Dios, e Dios ta komprondé bo. Hende lo no komprondé bo nan kuenta. Pero obviamente e Dios ku mi ta sirbi, e Dios di amor, e ta komprondé bo. Mas ku komprondé bo, e por e por wòrdu toká ku bo sintimentu, e por sinti loke bo ta sinti, e ta komprondé bo doló, e ta komprondé dikon bo ta faya, el a mira bo luchanan, el a mira bo lágrimanan, el a mira bo bisa, Señor, mi no ke mas! Pero tòg bo ta kai, e ta komprondé bo obviamente. Oh, danki Dios ku Dios ta Dios obviamente. E di ora ei wak, mi mi por kompadesé, mi por sinti pa bo. Pasobra mi a wòrdu tentá den tur kos meskos ku bo. Mi a wòrdu tentá den tur kos meskos, mi ta komprondé bo. Es mas, e di sin peka, sin peka. Anto obviamente mi por komprondé grasia di Dios. Anto e muher, e hòmber aki, e di mi por komprondé bo. Sa dikon? Hesus a deal ku pekadornan. El a deal ku bufnan. El a deal ku tur sorte hende. Tabatin un muher ku nan saka de shete bia demoño fo'i dje. Shete bia nan saka demoño fo'i dje muher aki. Muher ta kai kada be den prostitushon. Kada bia e ta kai. Ate a kita hòmber di A. Ate a kita hòmber di B. Ate a kita El a kita hòmber di Mirna, ata kita hòmber di di Wancho, ata kita hòmber di Wendel, ata no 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 si mi hòmber no otro el a kita el a el a kita el a kita hòmber di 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 Grace e e e e e e e ata kita hòmber di di ata yo señor hende grandi ki banda un muher tabata kai konstantemente ma un dia den un fiesta e muher aki e muher aki Dios a Hesus a komprondé. E ta kargá ku piká. Nan ta akus'é. Nan ta blame. E muher prostituta aki. E muher a kibra tantu bida aki. E muher a hasi tantu daño aki. Ta kibra un perfume. E ta basha riba e pia di Hesus. E ta ku su kabeinan e ta seka e pia di Hesus. Bisendo, Señor, danki pa bo grasia. Danki pa bo misericordia. Otronan ta kla pa akus'é. Ma Señor bisa bo, si mi por komprondé un muher esei, ma a hasta permitié seka su kabei, mi ta komprondé bo awe. I tende su dje muher aki, unda ku evangelio ta prediká, su nòmber lo ta menshoná. Hesus a di, e ta komprondé, awe meinta, mi ke bo komprondé, no tin kos ku bo Dios no por kom, ta p'esei, serka Dios sí bo por bin. David, bo ta un Dios di miserikòrdia. Ok? E ta bisa ora ei, mi ta kompadesé, mi ta komprondé bo, pasobra mi wòrdu tentá, mi sa kiko e men. Olga mi sa bo. Hesus a bisa, e di Hesus a bisa na otro palabra, mi sa kiko e men, sinta. Anto un muher sinta na bo pia pasa kabei, pasa su kabeinan na bo pia. Ey, tin tin homber ku por awe mainta? Hesus, pero Hesus no a bini karni di piká. P'esei e no a peka, e no a bin ku nos ku tin tendensha, ku tin herensha di piká. Ma e ta komprond, el a wòrdu ten, el a mira tur kos. E sa tur kos, e ta tur sintimentu ku bo tin awe mente Dios ta komprondé bo, bo ta tende? E ta komprondé bo rabia, bo frustrashon, bo e ta komprondé bo awe mainta ruman. Bo kaida di mas mahos bo por a kai, e si ta komprondé bo, anke tur hende lo husga bo. E lo bisa bo, ami si ta komprondé bo. Pasobra ora ta entra tur kos sin peka, Efesios dieseis, e ta bisa e ora ei. P'esei, stòp di kore. Stop di kore foi di Dios. Stop di kore si nos ta peka kontra Dios. E ta bisa wak, aserká e trono di grasia. Hopi be nos ta pinta Dios kuminsá riba un trono di kandela ku spada kla pa mata. E trono di Dios un trono di grasia. E palabra grasia ta nifiká ku bo ta haña un fabor ku bo no meresé. Ok? Mi Dios ta duna bo loke ningun di nos meresé. Pasobra nos pikánan meresé kastigu. Nos pikánan meresé pago. Ok, ma e Dios di grasia aki ta bisa, Bin serka mi, pasobra mi ta sinta riba un trono di grasia, pa boso risibí miserikòrdia. Wak David a pidi Dios miserikòrdia. E palabra miserikòrdia nifiká ku mi no ta apliká e sentensia ku bo meresé. Mi no duna bo e pago ku bo meresé. Bo ta kòrda ku tin un pardon òf un mercy òf klemensia ku tin bia reinan òf gobernantenan òf gobernadornan òf presidente ta bisa su hende, anke bo sinti na kastigu bo mata hende, pero mi laga bo liber. Ke mende mi no ta laga bo paga loke bo mes. P'e tur esnan ku ta pensando wardando ki dia Dios ta kastigá mi, un ta Dios i bo ta sirbi, ruman. Dios mi nos no ke binse ke Señor, pasobra bo ta wardando ki dia Dios bai kastigá mi. Bo ka esei ta hende. Ta pensa awe mainta, no importa kon leu por kai, sigui binse ke Señor awe mainta. Sigui binse ke dje. Lastrá, pero sigui bin. Ku bèrgwensa, pero sigui bin. Ku lágrima, pero sigui bin. Pasobra bo Dios i mi Dios ta un Dios di grasia i un Dios di miserikòrdia. Aleluya! Un aplauso pa e Dios ei. E di pa bo haña grasia pa yuda bo den e tempu di nesesidat. Ke mi no únikamente miserikòrdia ki mi Dios no ta ehekutá huisio, Pero Dios ta mustra bo gracia, duna bo loke bo no merece. Pago di pica tabata kico? Morto. Ma e don di gracia di Dios ta bida eterno. Imagina bo. Dus en bes di morto, cu ta e condena pa pica, cerca Dios bo ta pordon y don di bida eterno. Ki Dios nos ta sirbi awe mainta? Oh Dios, mi ta alaba bo pa e Dios cu bo ta den tempo di necesidad. Ta pasobra David por a bisa, Señor, segun bo misericordia. Curason anto tambe, mi ke bisa bo awe mainta. Ban e tekst tambe, Isaías uno diesocho. Wak e tekst aki tambe, Isaías uno diesocho. Awe mi ke bo komprondé ki klase di Dios bo ta sirbi. Isaías uno diesocho, despues nos ta bin bek na e historia aki. Pero mi ke pa laga e sink den bo ki klase di Dios bo ta sirbi. Isaías uno diesocho, rapidamente, Isaías uno, versíkulo diesocho. Ta bisa asina aki, Bini awor. Señor ta bisa, stop di kore. E no bisa bini trono di grasia di bini awor. Laga nos razoná huntu. Ban papia, Señor ta bisa abe, ban papia. Bo ta sirbi Dios ku ta papia, ruman. Kisa bo pareha ta klap ser bisa bo, mi no ta papia. E kos ku bo a hasi ei, mi no ta papia. Mi tin tantu doló, tantu herida, mi no ta papia. Pero Dios bisa bo, bin. No importa kiko bo a hasi, mi ruman, let us talk. Ban papia, so mi ta komprondé bo. Anto bai den bo kuarto te patras. Bo ta kore kuarto te patras ei, bo so ku Dios? Bai ku nese ka Dios. Bai ku Dios eidan. Señor bisa esaki aki, Maske bo pikánan ta mira skarlata, nan ta hopi. Tin un tin piká aki den awe mainta? No, la bo, ah, eh, ah, bo hisa bo mano. No, ta bo so, no sur tin piká. Tin, esun ku no tin, esun ku no tin piká, hisa bo man. Esan ku tin piká insa bo man. Esan ku tin tiki piká insa bo man. Esan ku tin hopi piká insa bo man. Ah, te, e di wak, e di maske bo pikánan. Wet ha, e ta, e ta enkelvoud tambe, a meervoud ha. Pa bisa bo nos tur ta yen piká. No ta piká. E di anke nos pikánan ta manera skarlata Nan lo bira blanku manera sneu. Mi te Dios ku bo laba bo den mi sanger hasi bo kompletamente limpi. Mi te Dios ku bisa bo lo mi aleha piká fo'i bo i lo mi dera den fondo di laman i nunka mas lo mi kòrda riba nan. I di ora bo bin serka mi ku un kurason arepentí, lo mi aleha nan fo'i bo. Lo mi dera nan den fondo di laman, i nunka mas lo mi kòrda riba nan, i lo mi no papia riba nan, i lo mi no tira nan na bo kara. E Dios ku bo ta sirbi awe mainta. Ta hende lo bisa bo, Mi a pordoná bo? Sí. Pero bo ta keda tende bo bieu ruman te di mi, bo tin di bai numa. Pero e Dios ku bo ta sirbi no, e di mi ta dera den fondo di laman. Mi no ta papia mas riba nan. I awe mainta, Ora Dios pordoná bo, bo ta pordoná. No laga ningun demoño den forma di hende bisa bo, bo meresé kastigu, mir'é, ta misa e ta bai, e ta kere masha kos, e ta, huh, ta fier. Ora Dios pordoná bo, pordoná bo ta den e nòmber di Hesus. E di m'a alehá nan leu, si madera den fondo di laman, si hende ke bai koba Bisti duikbril of bisti tanki bai abou be koba nan nan asuntu. Pero Dios a bisa mi mainta, den mi bista bo ta limpi, bo ta pordona be mi, ma aleha nan fo'i bo. Esun di nos ku tin bèrgwensa di bo pasado, tin ora bo tin miedu, bo ta puntra Dios por a pordona e bèrdat? Ruman stòp di kansa bo kabes, bo ta pordoná den e nòmber di Hesus. No importa mi ki bo a hasi, abo pensa ki bo a hasi, pa Dios e kos e di skrap. Tras di bo nòmber ta skibí, Pordoná, labá den e sanger di Kristu, bistí ku e bistí di Kristu awe mainta, no tin kondenashon mas pa esnan ku ta den Kristu. Aleluya! No tin kondenashon mas. Ku di bin laga nos rasoná. I maske nan ta skorá, eh eh, nan ta hopi, nan lo bira blanku manera lana. E Dios ku bo ta sirbi. Dios bo ta mas ku wèlkòm. Awe mainta bisa, rasoná, pensa, bin serka mi. Bes tras, Hesus ta ilustr'é e hóbennan ku ta bandoná kas, bandoná kas, hasi tur loke ta robes, gasta su plaka ku prostitutanan, Final di kuenta kaba den bashí. Debe terminá den un chiké di porko. E hóben ka sali for di kas ei, un hòmber ku tempu a sirbi Señor, kasi kos tan bon, ku ta tin balor enorme, ka kai te abou den chiké di porko. Meskos ku David den chiké di porko, te ei bou den lodo, Beibel ta bisa bo. Juinda bo e men kisa bo a kai te den lodo, ruman. Hende tin rel di bo, hende tin feest di bo, niun hende kere duda den nada. Ma un momento e ta bisa, Kon bini mi aki? Kon bini mi aki? Ki mi ta hasi kinan? I mi sa hopi hende awe mainta, bo sa bo ta den e chike di porko, pero bo no ta porko. Laga mi ripitié. Bo por ta den chike di porko awe mainta, pero bo no ta porko. Bo ta di inmenso balor. Dios ta stima bo apesar di bo kondishon. E di ku amor eterno mi a stima bo. E hòmber a den chik'é di porko. Bo sa manera, laga mi bisa esaki, e porko no, ora e kai den lodo, tende aki, e ta kai den lodo. Oh, esta dushi lodo ki ta. Esta dushi lodo ki ta. Pero abo de karné, ku no ta suposo den e lodo, bo ta sklama, Señor, te ki dia? Mè, mè, ken por saka mi dje kos aki? Mè. Danki Dios pa su grasia awe. E hòmber ta bin na su mes. E di, Lo mi lanta bai serka mi tata. I lo mi bis'é, Mi a peka kontra bo i mi a peka kontra shelu. Pero Beibel ta bisa, miéntras e hòmber tabata leu ainda, Dios e Tata a mir'é. Awe mainta bo por ta den chiké di porko, ma Dios su bista ta riba su yunan. Haleluya! E tin di nos hasi kosnan. Laga mi bisa manera aki. Ku bo mester a muri, pero ainda bo ta ei. Tin nos hasi kosa ku e koleganan di bo ta morto, pero ainda bo ta ei. Bo a repará tambe ku Dios su man a protehá bo asta den bo maldat? Oh. Hende kore fuma fo'i Westpunt te fei, fuma, fuma! Baka di kaya tantu bia, pero ainda bo ta ei. Bo a repará Dios a warda bo tin bia pa bo sa kuantu e ta stima bo? Oh, e tata ki di laga yui bin. Laga yui bin, djaleu el a mir'é. Yo el a mir'é ta bin. Oh, si, e por tin mi rekonosé bon bon. E yu a bai diki, ma yu a bin delegá, delegá. E yu a bai ku ku kabei nèchi kòrtá. Ate awor ku tur tur na, no, tin dread bunita, pero un dread feòrdu. Un dread feòrdu kompletamente. Mi ta mester ku e yega seka. E tata ta mira e yu ta tur na lodo. O tur na tur na lodo di di porko. E tin holó. O mi sa kiko mas e yu tin, pero e ta mira e yu aki. I Beibel ta bisa mi, e no ta bisa bañ'é promé. E no ta bisa lab'é promé. Beibel ta bisa mi, manera e ta. Haleluya. Dios bo sirbi awe mainta. P'esei manera bo tabata bin awe mainta, Señor ta kue bras'é. E ta kue bras'é i e ta bisa, Esaki ta mi yu. Oh! Bin, lanta, lanta, hoben. Bin! Lanta para awe mainta. N ta yu pronto ku e gai aki ta. Mi ta stim'é. Ke segun Dios ta, e tata ta bras'é. Ey, mi ta sinti pruga, pero mi ta stim'é ke tu bai. Eh, mi ta sinti lo baf di beis ku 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 marihuana ku chaiba, pero mi ta stim'é ke tu bai. E ta mi yu ke tu bai. Oh, el a faya ku mi, mi ta stim'é ke tu, e e kasi tin spir mas, pero mi ta stim'é ke tu bai. Su kabei, pero mi ta, e Dios e bo ta sirbi awe mainta. E Dios e bo ta sirbi awe mainta. E Dios riku den misericordia, e Dios e bo ta sirbi awe mainta. El a bira djaleu, e di mesora, e di mata bisti gordá. Bistié, pone renchi na su dede, ku ta di mi e ta. E tabata pèrdí, ma el a haña pordon. Mata e bisé gordá, e lamchi di Dios, ku tin piká di mundu. E fiesta kuminsá awe mainta, mi ke pa bo sa, i by the way, ta bal la pena. Bo sa dikon? Laat mi sê un biaha mas, manera aki. Si bo no eksperenshá pordon, bo no por hañ'é. Pero si bo no eksperenshá pordon divino, bo no konosé amor di Dios. Si bo no eksperenshá pordon, bo no konosé amor di Dios. E mayor manifestashon di amor no ta brasa ku sunchi, ku sèks and so on. E mayor ekspreshon di amor ta pordon. Ora Dios a stima mundu asina tantu, el a span man i bisa, Tata, pordoná nan. Ta pordon. Ta p'esei Beibel ta bisa, Esun ku a wòrdu pordoná hopi, ta stima hopi. Ta ora bo a komprendé kon Dios a pordoná bo, no bo a komprendé amor di Dios. Ta p'esei awe meinta tin ba, es mas, entre mas abou bo a kai, mas bo a konosé amor i miserikòrdia di Dios. Aleluya! Mi, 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 mi ke bo komprendé mi awe meinta. Mi ta bisa, mi ta meti leu awe. Mi mag, skucha, pone atenshon. Beibel ta yama esun di piká aki un misterio di inikiedat. Pero bo sa piká ta loke mas por provoká e amor i demostrá ku Dios ta amor? Pordon. Bo sa ki Efesio 3 ta bisa? Ku nos por konosé e anchura, e altura, e profundidat di e amor di Dios, i skucha bon, i wòrdu yená ku plenitut di Dios. Ta hende ku a wòrdu pordoná dor di Dios konosé Dios di bèrdat. P'esei en bes di lamentá ta kore for di Dios, no, bin n'e trono di grasia. Bo ta konosé Dios su amor, Dios su grasia, Dios su mis i kon Dios por usa asta bo kaida pa su honra i su gloria. Oh! Awe, by the way, Dios no ta usa hende si nan kai promé. Wak tur Dios su hòmber grandinan. Wak nan pasado. Bo ta mira, nos papia di David awoy. E apòstel Pablo ku ta skibi kasi tur tèkst di Tèstamènt Nobo. Ku ta skibi tur e bukinan di Tèstamènt Nobo. Ta un hòmber ku a mata kristiannan, pèrsiguí kristiannan. Su man ta manchá ku sanger. Pero awe e ta papia dje grasia di Dios, e miserikòrdia di Dios, e hustisia di Dios. Pues awe meinta. Tin bia Dios por usa piká pa revelá ken Dios ta i amor di Dios. Ta bai di mas deep ku bo. Mi mahoy tin mas deep ku bo mainta? Ta bai di mas deep ku bo. This ta deep, deep. Satanas a pinta Dios e riba komo un Dios kruel, un Dios sin miserikordia, un Dios ku si bo no hasi loke e ke ta mata bo. Bo sa kon kuantu éksito Satanas tabata tin? Ku el a logra gaña un terser parti di angelnan. Bo a bien bou kuné. Ku Dios un Dios kruel, un Dios sin miserikòrdia, ku ke bo adorá hasi loke ke, anto si bo no hasi loke ke, e ta mata bo. Awor, laga mi bisa un kos seriamente. Si bo mira e shelunan, bo mira e kon grandi universo ta, Bo mira kuantu biyones di strea tin dis den un melkweg. Bo mira kon inmenso universo ta i bo bisa e Kreador, bisa e Kreador e ta grandi. E ta un Dios grandi. E ta un Dios potente. E ta un Dios omnisiente. E ta un Dios tremendo. E di ora nos mira su obra, nos puntra sa ken hende ta. Nos puntra bo mente. Bo mira e streanan. Si bo mira un edifisio, edifisio ki por ehèmpel nos ta trae, e ta bisa gewoon e na ta trae nèchi. E ta bisa ku bo tin amor. Lèt mi ripití awe mainta. E universo, e stre, e ta bisa ku Dios ta amor. E ta bisa ku Dios ta omnipotente, omnisiente. Bo sa kiko a revelá e amor di Dios? Ora Dios a manda su úniko Yu pa muri pa hende. Ta p'esei Beibel ta bisa bo asta ku den siglonan ku ta bin, tur rudia lo dobla, tur lenga lo konfesá ku Señor ta Dios i Señor ta un Dios di amor i miserikòrdia. Beibel di den siglo ku ta bin, ora hende lo ta salbá for di piká, ke mi nada un sorprendé Dios. Dios di piká? Fine! Un oportunidat pa mi manifestá mi amor. Awemente, esun kende a peka hopi, e amor di Dios tambe ta grandi pa bo, mi ruman. I di den siglo ku ta bin, rudianan lo dobla pa historia dje mundu aki, kon Dios ta deal ku piká. Awemente, e Dios di bo ta sirbi. I mi ke bo komprondé e Dios di gracia, Dios di misericordia aki. Oh, pero awe mainta, um, Dios no manera hende. Tin biaha pensa Dios e Dios di wanta rencor, e Dios rabiá. Ento Dios bo ta sirbi. Ban bek nos historia, pa nos ban termina awe. Ban bek na Salmo 51. Si bo laga mi papia, mi papia te maña mainta. Speak, Lord. Eh? Ban bek Salmo 51. Pa nos haña Obviamente, kon Dios ta deal. I bo mira meskos ku Dios ta deal ku bo, asina bo tambe deal ku otro. E Dios ta mustra bo grasia i miserikordia, asina ei Dios ke men. Tende Señor aki awor. Versíkulo dos. Versíkulo dos. David a bisa Señor asina aki, Señor, laba mi i kita tur inikidat di mi i purifiká mi di mi piká. Bo ta sirbi un Dios ku ta laba. purifiká i limpia. E Dios bo sirbi obviamente. Bo a mira di kon, nos ku historia David, bo mira kon leu hende por kai, pero ainda e grasia di Dios ta alkansá nan. David ta bisa, Señor, laba mi, kita tur mi piká i purifiká mi di mi piká, versíkulo tres. Esaki ta importante obviamente. Pasobra mi ta rekonosé mi transgreshon. E úniko kos importante bo tin di rekonosé, Señor, mi na yu pródigo, Tata, mi a peka kontra bo. Señor, mi ta rekonosé ku mi a faya kontra bo. Sòri, Señor. Awe mi a introba na Cristo. Hopi nos tin masha problema pa ekspresá, Pordoná mi. Ta duel mi. Mi ke por komprondé ku Dios, ku Dios, wak, Pablo di, e ta rekonosé tur su transgreshonnan, bo tin di rekonosé, M'a faya ku bo, mi ruman. Ta duel mi. Ta p'esei bo mainta, bo por pordoná tambe, anke tin hende a faya ku bo. Abo, p'e grasia di Dios, tuma inisiativa. Ruman, ta duel mi ku mi ku bo no ta papia. Ta duel mi komo ruman nos por ta asina aki. Ta duel mi nos riba bo dje mesun dak komo pareha nos riba nebida esnan aki. Si den algu mi ofende bo, mi ta rekonosé mi fayo. Mopi nos en bes di rekonosé, defende nos fayo. M'a faya anto, anto kiko? M'a hasi anto mi, mi bolbe, ta, tur bia nos ta abo, ta abo, ta abo, ta abo, ta abo. Lubidando, mi no bisa ta abo, tin kuater e bisa ta ami. I ta ten uns bisa ami. Bo sa si bo bisa hende m'a faya kontra bo. Bo sa, wak un diferensha aki. Ey, ba faya ku mi swa! Wak, wak su kara sera kaba. Ki bo ke men, ha? Mi sa bo, ey sorry, amo faya ku bo. E kos tin diferensha di dia i anochi. I den mayor kaso nos ta asina ey, blo keda wak, anto den mayor fayo no, un ta hende so. Masha tiki bia tende so tin shen por shento fayo, anto abo ta perfecto, Mister Perfect of Missus Perfect. Nos tambe ta faya. Nos mester di gracia y misericordia. Ta p'esei Jesus a conta e historia, mi a conta bo un bia caba di e homber cu ta ta debe tanto cen. Bo ta acorda? Bo ta acorda? Homber ta ta debe, e señor aki, laat mi un ehempel, e señor aki debe mi mil cinco shen florin. Aki Jesus a conta, mil cinco shen florin. E di mi sa mi señor, meneer, meneer Senia, pastor, mi, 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 mi no paga bo. Cosa dificil. Warda mi un rato aski, ora mi tin sens, mi ta paga bo de laatste un depsha, mi ta paga bo si. E bisa, señora, mi ruman stima, no preocupa bo. Bo no debe mi net, net nada mas. Bo debe ta cancela completamente. E ruman aki ta bin sa bis'é, tende aki, señora, bin, señora, e debe diescinco eldo. Diescinco eldo. Señora, Mi tene dificil. Mi tin mode paga bo. Si un dia mi por paga bo, mi por paga bo poco poco, mi situacion ta dificil, bo por warda pa mi? A cabe pordone mil cinshen florin. E sede be djesinco el a te cu na crack. Ey swa mi di cu bo no. Wak pa mañan sincor mi tin mi djesinco heldu, si no bo ta wak ki ta pasa cu bo. Tin e cristian asina, eh? Literal, lo nos kita e bachi tin bia, simbolico. Bo sa ki Señor di? El a puntra ley medio aki, Señor, un momento, mi no a pordona mil cinco shen? Mi no a pordona bo? Mi tur esnan ta prende ku no bo pordona, pasobra ken bo ta? Ken nos ta? Di mi no a pordona bo, Cristo no a pordona bo tur bo fayonan. Ken bo ta? E señor di kuné kue yama su sirbiente tir'é den tanke di kandela. Anto e hòmber a haña libertat awemente. Esei ta pasa ora nos no pordoná. Bo ta kousando bo destrukshon. Mi no papia dje desventaha, nos papia nan kaba siman pasá, dos siman pasá. Pero awemente esei ta e Dios ku bo ta sirbi. Bo tin di rekonosé ku mi tambe peka dilanti Dios. Bo por habri kurason ku Dios. Bo hasi ka Dios bin ku konfiansa, Señor, sí, Mas di tal kos, sí, Señor, mi no ta skonde, mi no ta gaña, mi por tapa pa hende, pero pa bo mi ta bin manera mi ta, o Dios. Versíkulo kuater, versíkulo kuater, Kontra abo so mi a peka i hasi loke ta malu den bo bista, pasobra tin kos ku ta bo so ta mira. Ok? I, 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 i bo ta keda hustifiká ora bo ta papia i puru ora bo ta husga. Versíkulo sinku, Ban avansá un tiki asina aki pa nos ban. Mira, den inikidat, David ta bisa, Wak, Señor, Mor forma inikidat. I den piká mi mama konsebí mi. David ta bisando, Wak, tin kosnan den mi, no Señor, ku mi por yuda. Mi tabata víktima, mi a wòrdu formá den piká. Den piká mi a wòrdu konsebí. Mi a bisa e rumannan djarason anochi, Bo sa hopi bo por pordoná un hende? Mir'é komo víktima. Tur hende ku a hasi bo daño ta víktima di algu. Víktima di falta di amor, víktima di falta di edukashon, víktima di algu òf e mes tabata víktima di loke ta hasi ku bo awe. Bo ta ei? Si bo mira hende komo víktima bo ta mira totalmente otro. M'a konta bo tin bia awendia nan ta hasi kos di trese hendenan ku nan a mata nan yu por ehèmpel a. Bo ta trese un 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 pareha ku un kriminal a mata nan yu awe tin meta trese nan huntu bou di guia di sikólogo anto pa papia ku e hende ku a mata nan yu ei. Bo ta ei mi ruman? Papia ku e hende ku bo sa kuantu pasobra nan por haña liberashon nan por haña nan por bin kla dikon e homber a hasi e kos ei dikon nan no por haña pas nan por haña closure nan por sera e kaso. Ma ora nan a skucha e kriminal ei. Ora e kriminal a konta nan su historia, fe unda el a bin, kon el a wòrdu maltratá, neglishá, mama pone den koi shushi fe chikitu, nan a hink un hende den koi shushi, biba di tehuis pa tehuis, abusá tantu bia, henter bo konsepto dje ta kambia. Bo ta kuminsá yora pa bo yu, pero bo ta yora pa e hende aki tambe. So bisa meskos ku ami ta víktima, e tambe ta víktima. David a bisa hopi bia esei nos mester mira hende otro, mira hende komo falta di víktima di nan mes, di nan pasado, di nan historia. Tin nos ta blame mamai ku papai ku mamai por yuda. Tin bia nos ta blame hendenan ku nin tei mas. Nan no ta sa mihó, mi ruman. Un hende kisa bisa obviamente, pero mi tata, mi mama, un eduká mi, mi mama tantu ku mi no a e no tabata sa mihó, tin e mes no haña amor, ruman. Bo t'ei? Tin meta ta vi, su tata ta un burachero ku ta batié, abusá di dje, bo sa? Bo ta akus'é ketu bai? Hopi bia mester buska miserikòrdia. Den piká, David komprondé ma ora piká den formá den piká. Versíkulo seis. Mi ta bai terminando. Abo ta deseá bèrdat den e parti mas íntimo, den e parti mas skondí di bo ta hasi mi konosé sabiduria. Versíkulo shete. Pero purifiká mi, o Dios. E Dios bo sirbi awemente. Anto abo permití ku e mes loke Dios ta hasiendo ku nos awemente, vertikal, nos ta hasi horizontal ku otronan. Tuma e posishon di Dios awemente. Pasobra bo ta un yu di Dios. David a bisa, Ora Señor purifiká mi. Ku isop i lo mi ta limpi. I Dios ta dispuesto pa hasié awe mainta. E di, Mi ta kla pa bisti bo. Mi ta kla pa mata bisti e gordá. Purifiká mi, lo mi ta limpi. Lo mi ta mas blanku ku sneu. E no a bisa bo ta kla su pikánan limpi. Versíkulo ocho, David ta bisa asina ki ora ei, Hasi mi tende goso i alegria. Awe mi di mi tema ta, Mi ta sinti mi bon. Laga mi bisa bo, Ora Dios pordoná bo, mustra bo su grasia, bisa bo di mi bo ta, tur bo pikánan ta pordoná, mi a laba bo limpi, mi no ta tin ningun ofensa kontra bo, o ruman, bo tin goso i goso di bèrdat. Aleluya! I ora bo laga bai ku otro hende ta e mesun kos. Ta p'esei Bijbel bisa, Goso na mundu i pas na mundu, pasobra Dios ta rekonsil rekonsiliashon ta trese goso i alegria. Hopi hende malu, hopi hende enfermo, tristu, frustrá, pasobra nos tin rabia, odio, falta di pordon, resentimiento. Oh, ku Dios i su pueblo libra bo mainta. I laga e wesunan ku bo a kibra regosihá. Awe tin wende kibrá. Tin wende awe mente a ta sinti e ta kulpando su mes. Awe Dios ke bisa bo, mi ta kla pa renobá bo. Mi ta kla, mi ta kla pa pordoná alehá tur piká fo'i di bo. Mi ta kla pa labá bo limpi. Mi ta pone sandalia na bo pia. Mi ta pone un renchi di oro bisa bo di mi bo ta. Mi ta bisti bo un bistí blanku di hustisia. Mi ta kubri tur bo inikidat. Ora e Tata mira bo, e ta mira mi hustisia, mi bida santu na bes di bo pikanan. Hasi mi stende wesunan, o Señor, ku bo a kibra regosihá. Versíkulo nuebe, obviamente. Wendel bin toka pa mi un alabansa segun nos ta terminando. Skonde bo kara di mi pikanan. Skonde bo kara di mi pikanan. Laga mi bisa. Mientras hende ta tir'é na bo kara. Dios a skonde kara for bo pikanan. Oh, ki Dios nos sirbi awe meinta. Awe meinta, tender, kalma i suave Dios ta yamando awe meinta su yunan pa bin. E ke drenta, e ke hasi un diferensha. E di skonde bo kara di mi pikanan. Dios no ta hende. Mientras hende ta tir'é na bo kara, Dios ta bisa, Mi a bira kara fo'i nan. Mi a tira nan mi tras. Mi a tira nan den fondo di laman. Lo mi no kòrda nunka mas riba nan. E Dios ku bo ta sirbi awe mainta. E di skonde bo kara i kita tur mi nikiedatnan. Versíkulo dies. Esaki ta importante awe mainta. Krea den mi un kurason nobo. Dios ta kla pa awe mainta. Saka e kurason sikatrisá, e kurason ku doló, ku rabia, ku angustia, ku kulpabilidat, e kurason ku resentimiento ku no por pordoná. E ta kla pa un operashon di kurason awe mainta. E ta para na porta, e ta bati, e ke drenta. E di, Mi ke drenta, mi ke laba, mi ke sana bo. Mi ke na bo poder pa abo tambe, meskos ku ami ta pordona bo, laba bo limpi, saka tur inikiedat, tira na e fondo di laman. Ora mi drenta, lo mi drenta ku poder pa bo tambe saka rabia, saka odia. Saka resentimiento, saka kulpabilidat, saka falta di pordon. Oh Señor, krea den mi un kurason limpio, Dios, i renobá un spiritu rekto den mi. M'a bisa bo ta un hòmber ku un tempu David a konosé spiritu di Dios. Awe bo sa Señor kier renoba bo. E ke bolbe pone su espíritu den bo. Pastor, lege bisa mi aki. Dios no por pone su espíritu den un kurason yen di rabia, odio, frustrashon, sed di vengansa, amargura. Dios no por. Bijbel ta bisa obra di carne ta evidente, jaluzie, envidia, tur e cosnan aki. Yahweh mente mi ta pelando na cristianan tambe, bo sa dikon? Tin cristianan bon, nos ta kla pa kondená e buraché, kla pa kondená e adúltero, kla pa kondená e, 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 e estado. Kla pa kondená. Anto den kurasonnan tin rabia, odio, yalusí, envidia, papia malu di otro. Awe Señor ta bisa, pero awe mi ke renobá bo. Obra di kari ta e kosa ei. Pero awe mi ke saka rabia. Oh, haleluya. Mi ke saka odio. Mi ke saka kulpabilidat. Mi ke saka resentimiento awe mainta. E kosnan ei ta stroba bo di un relashon ku Dios i bo bendishonnan. Mi ke renoba un spiritu rekto den bo. Pasobra e Spiritu Santu den bo sí ta produsí e fruto di Spiritu ta amor, pasenshi, Goso, pas. Renoba spiritu recto den mi. Versículo 11. Versículo 11. No tira mi di bo presencia, Señor. Tiene David aki. No kita bo Spiritu Santo fo'i mi. Awe mi tuende ku a pensa ku Dios a bandoná bo. No, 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 no. Dios ta stima bo. E ta bisando al kontrario, mi ke drenta, mi ke laba, mi ke limpia, mi ke forma bo un biaha mas. Mi ke pone un spiritu rekto den bo, duna bo poder pa pordoná, poder pa laga lòs i hasi bo hende nobo. Versíkulo diesdos awe mainta. Versíkulo diesdos. Tende David awor. Duna mi atrobe e goso di salbashon. Lae mi sa bo mainta. Tin hopi hende, si mi puntra, bo ta sigur sigur ku bo tin salbashon awe mainta? Hopi lo duda. Bo ta pensa mes ora, salbashon, anto ami ku mi mama no ta di papia ku otro? Kua shelu bo ta bai? Kua shelu bo ta bai? Bo ripara ku pordon ta si bo hasi sigur di bo salbashon? Ora bo sa ku Dios a pordoná bo, bo tin e goso di salbashon. I ora abo pordoná, bo tambe ta risibí e goso di salbashon. Bo ta di bo bon awe bainta. David duna mi bek mi goso i sostené mi ku un spiritu boluntario. Vers diestres. 13. E ora ei, ke ta bisa? E ora ei lo mi siña transgresor na bo kaminda. Atenshon obviamente, versíkulo aki. Suavemente, bueno, suavemente. Paso, mi kier entende pa bon obviamente, pida aki. E ora ei lo mi siña transgresor na bo kaminda. I pekadornan lo bini na arepentimiento. Laga mi sa bo, hende ku ta pretendé di ta santu, hipókrita, fariseo, un por trese niun hende na kombertimentu. Ta ora bo realisá kiko Dios a hasi pa mi, kon El a pordoná mi den Kristu. Anto bo por sa ku e mesun grasia di Dios ku a alkansá bo, por alkansá otronan. P'esei bo no ta kondená mas, bo no ta husga mas. Hende ta bini kombertimiento pasobra bo ta mustra e Dios di amor. I Dios, bo sa kuantu ta kore for di Dios awe mainta? Pasobra nos a husga kristian, bo sa kuantu hende mester bini na Kristu pa nan no ta bin? Pasobra nos ta bisa kon malu nan ta, kon pèrdí nan ta. Sin por mustra nan e amor di Dios. Pero ora bo komprende kon Dios a pordoná bo den Kristu, ki Dios a hasi pa bo, i bo konosé amor di Dios, bo ta trese pekadornan na kombertimiento. Bo no ta husgadó mas. Bo ta empátiko. Bo ta komprendé otro. Bo ta sinti pa otro. Bo pone na bo mes na lugá pasobra Dios a pone na bo tambe den Kristu. Bo ta lamentabel, mi bisa den siman. Bo ta lamentabel. Awe hopi kristian no por ni konta nan testimonio real. Si un ruman lanta bisa bo fe unda Dios ta saka mi, ruman bai un mancha pa semper. Algun por bisa tende aki, pasobra e cosa ta publico. Pero kua cristian bo su testimonio fe unda Dios ta saka mi awe? Nos a keda husg'é, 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 husg'é. I tin hopi testimonio ku lo hasi hende liber. Pero nan ta por prediká pasobra nos ta husgadónan, kritikadó. Nos no komprondé pordon. Ta ora bo komprendé kon Dios a pordoná bo den Kristu, bo por guia otronan na Kristu awe meinta. Tata, mi ta alabá bo pordon i bo grasia, bo miserikòrdia. Vers dieskuater, terminando awe meinta. Dieskuater, Libra mi di homisidio, Dios. Abo, Dios, mi salbashon. Anto ku goso mi lenga lo kanta di bo hustisia. Siguiente versíkulo diesinku, vers diesinku. O Señor, habri mi lepnan pa mi por deklará bo alabansa. Bo ta tin un kantika nobo den nomber di Hesus. Versíkulo dieseis. Pasobra, Señor bisa asina aki, bo no tin delisia Den sakrifisio, si no lo mi a duna bo, David a bisa, bo no tin plaser den ofrenda kimá. Verso diesshete, nos ultimo teksto awe meinta. E sakrifisionan di Dios ta un spiritu kibrá i un kurason arepentí i kibrá. O Dios, bo no despresiá. E ki bisa bo e meinta. No importa kiko bo a hasi, bo kurason ta kibrá e meinta. Kisas tin bo pordoná su mes pa su pasado. Tin hende tin hende kurason ku no por pordoná. Pero tin hende tin duda ku Dios por pordon'é. Pero ami mi ke bisa bo, un kurason arepentí, bo Dios no ta despresiá. Koemente poder di pordon. E gracia di nos Dios por bai riba cada un persona awe mainta. Tata, e alabansa, Renuébame, Señor. Poder bo pantaya pa mi. Awe ta un mente di renobashon. Den den D, den den C, gewoon C. Pone renuébame pa mi mente, renuébame, Señor. Awe mente, yo ke bisa bo, mi ke saka tur loke no ta di mi. Mi ke renobá bo. Manera mas ku David, ku na final e por bisa, e hòmber segun mi kurason, mi ke hasi pa bo tambe awe mente. Awe mente, Dios ta kla pa pordoná, no importa kiko por a bai robes. E ta si bo alehá piká for di nos, hasi nos kompletamente nobo awemente. Si bo bisa manera David, Señor, renobá mi, Señor. Pone un spiritu rekto den mi. Nami di bo kurason. Sa ki kura, esa ku no por pordoná awemente. Dios ta kla pa nabo un kurason no. E ta kla pa hasi un milagro awemente. Sa ki kurason duru. Hasi algu nobo den bo bida awemente. Si algu bisa, Señor, renobá mi. Señor, danki pa pordoná mi. Danki pa rekonsiliá ku mi. Danki pa bo grasia, bo miserikòrdia, bo amor. Pero bisa Señor awemente, Señor, Duna mi mesun abilidatnan aki ora pa ku otronan, ku mi por stima di bèrdat, mustra miserikòrdia i grasia na otronan i na mi mes. Si awe mi ke hasi un orashon speshal, e Salmo 50 ta un orashon e ta pa Señor krea kurasonnan nobo. Señor ta renobando awe mainta. E ta pordonando awe mainta. E ta labando limpio awe mainta. E ta kambiando bo sintimentunan awe mainta. E ta sakando kulpabilidat awe mainta. Ki bisa bo? E ta derando kosnan bieu. E ta laga bisa bo, laga los. E ta bo poder nobo awe mainta. Si bo bisa Señor awe mainta, Señor renoba mi. Lanta para kanta alabansa komo bo orashon awe mainta. Praise team. Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Renuévame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón. Bisa awe Señor. Porque todo lo que hay dentro. Pone bo man na bo kurason awe mainta, loke bo ke pa no temas. Necesita ser cambiado, Señor. Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Señor, transformanos. Transformame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Transformame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón, porque todo lo que hay dentro de mí. Necesita mas de ti, Señor. Necesita ser cambiado, Señor. Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita mas de ti. Awe meinta, mi ke bisa bo di bèrdat. Esaki ta esensia di e selebrashon di Pasku. Dios pordonando, rekonsiliando ku hende i dunando nos e mesun ministerio pa rekonsiliá i pordon den forma horizontal nos próhimonan. Sin esaki bo no ta selebrando nada. Awe mi hende ki bisa bo mi ke drenta, mi ke renobá. P'e yu ki por drenta nesesario pa laga lòs. Awe mi hende si tin algu den bo kurason bisa Señor pordoná mi. Òf tin algu den bo kurason ku tin di saka falta di pordon, rabia, odio, amargura. Tin un milager tumando lugá na e mainta aki. Bo ta bai sinti bo bon awe mainta. Mi ta konta unu, dos, tres i na tres pone bo man na bo kurason pa Dios ranka, pa Dios saka, pa Dios kanselá, pa Dios laga limpi, saka e kurason di piedra i den un instante awe duna bo kurason nobo, un spiritu rekto. Na tres pone bo mas bisa Señor ranka odio, ranka rabia. Hende no por pordona nan mes. Hende ku tin piká, bisa Dios rank'é debilidat. Tur loke bo ke Dios saka bo e mainta, e ta bai sak'é. Mi ta konta uno na di tres pone bo man. Uno, dos, tres. Porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor. Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita mas de ti. Porque todo lo que hay dentro de mí. Dice tres biawe mainta. Necesita ser cambiado, Señor. Porque todo lo que hay dentro de mi corazón Necesita mas de ti. Awe mainta, Señor. Bo Espíritu ta move den lugar aki, Señor. Manera bo hasi pa David, bo ke renob'é, lab'é, limpi'é, o Dios. Bo ta dispuesto pa un biaha mas hasié meimei di bo pueblo awe mainta, Señor. Hopi ta rekonosé ku nos a peka kontra bo, Señor, i hasi loke ta malu den bo bista. Pero nos ta rekonosé awe, o Dios, nos kondishon bo dilanti. I ki bisa bo, Señor, laba nos limpi. Tene miserikòrdia di nos, Señor. O skonde bo kara di nos inikiedatnan, Señor. Pero tambe, Señor, saca nos curason di piedra. Bo conoce nos paden, o Dios. Duna nos un curason di carni y pone un spiritu recto den nos. O Dios, awe meinta drenta, laba y limpia. Pero si nos a ricibi pordon di bo awe meinta, Señor, duna poder, autoridad, pa nos tambe laga los n'esnan ku hasi nos daño. Ku meskos ku bo a pordoná nos den Kristu, nos por pordoná nos sernan stimá den Kristu, Señor. Ku un poder ku no ta di nos, pero pa medio dje poder di bo Espíritu den e hende interior. Ku nos por wòrdu yená ku e plenitut di Dios, Señor. Ku nos por konosé amor di Dios awe mainta. P'esei awor na esun ku ta poderoso pa hasi tur kos mas grandi ku boso pidi òf pensa, na dje sea dominio mas majestat den tur siglo i siglo. Amen. Atenshon pa nos siguiente eventonan. Tur ta invitá pa e tema di mañan meinta. Mañan meinta ta e pas i e goso. Bo a kuminsá konta bo di djeso, pero mañan bo tende di e pas, mi ta habri afor bo e pas i goso ku bo por risibí. Ora Señor hasi bo liber i limpi di bèrdat, no pèrdè mañan meinta. Pero bo ta invitá pa nos servisio di otro siman tambe, ta e fin di siman di Pasku. 23 meinta nos tin un servicio bendicioná ke den otro siman djasabra meinta. I dia 24 bisu di Pasku nos lo tin meinta, lo no ta meinta sino anochi, noche buena di shetor pa nuebor. Den un anochi di gratitud, di alabansa, di Pasku manera nunca visto. I 31 tambe nos lo tin e ultimo dia di aña lo ta anochi. Ku Dios bendicioná bo. Ku Dios warda bo. Awe meinta nos bisto rumi un informacion tambe. E obra aki ta haciendo cosa maravilloso tanto den e sala aki, pero nos ta sirbiendo un comunidad eyfo cu tin hopi necesidad di tur sino dje palabra. Y pa nos haci anuncio pa nos por sigui duna esnan cu tin di come. Bo ta bon bini semper pa aportá e kousa noble aki, pa duna e pobernan di kome, duna speransa en sin speransa. Bo ofrenda semper ta mas ku bon bini. Hopi ke duna sin tabata sa ku nan por. Awe meinta nos tin un mashin tambe, si bo bini kanda ku cash mas, sak'é, bo por usa, bo por swipe si bo ke. Nos no mester di niun depchi. Manera Pablo nos ta bisa gewoon, nos ta traha ku nos man pa evangelio. Pero bo ofrenda lo bendiciona expande Dios su reino. E Señor lo bisa bo, Purba mi, y lo bo mira cu ami lo bendiciona bo cu bo sa na unda pa buta. Nos tin un plan grandi di fini aki, nos tin masha hopi hende cu mester yudansa agudo, y bo ofrenda, bo donacionnan lo bendiciona Dios. Y e Dios, ora Dios bisa, Bo a bendiciona mi, Dios bendiciona bo, lo bo. Ku e grasia di Dios keda ku boso te mañan te otro siman ku poder di Dios. Porque tur loke hay dentro di mi. O Señor, dai bo palabra awe mainta. I nos a bisa bo awe mainta nos a duna bo ripitishon di e mensahe di siman pasá. Esaki ta ministerio Ora di Poder. Señor revelando su mes den un forma masha partikular. Señor ministrando, Dios ta haciendo algo nobo den e tempo aki. For di pandemia ora a habri bek tur Señor a mustra nos e di mi ta haci algo nobo. Mi debe habri caminda den desierto. Oh, prome cu pandemia ya le bisa nos cabe ta tempo pa un cambio. Tabata Dios su intencion pa duna bida nobo na e ministerio aki, Ministerio Ora di Poder. Señor Dios danki pa su palabra we mainta. E ministerio habrí pa tur hende sin distinguí koló, rasa, religion, status soshal, ekonómiko, afiliashon polítiko, status sivil, edukashon, enseñansa. E pal Bisami we mainta ku e palabra di Dios aki no a bendishoná. Nan ta turbiá bo tin chèns pa bo mes skucha bo mes un biaha mas. Pero e mente pa un gran parti mi mes asina scucha e mensahe di dos bia, mi di, Señor, de bera bo ta papia un bia, nos a tende dos bia. E mensahe aki a bendiciona mi. P'esei sigui share e pagina aki. Ban bendiciona Corsou, ban bendiciona mundu cu e ministerio, cu e movimento di momento pa haci diferencia. Nan a anuncia bo dus cu awe mainta nos no tabatin servicio. Nos ta invita bo pa awe nochi, awe nochi, awe nochi di shetor pa nuebor. Un anochi di gratitud. Na prome lugar pa yama Dios danki porque El a duna un Salbador, cu El a manda Jesucristo nos Señor pa nance, pa final di cuenta muri pa nos picanan, paga debe di pica. Ku a nanse e Dios a kubri, el a bin manda un regalo, el a kubri divinidat. Den den un papel di regalo humanidat i a manda Hesus komo Salbador pa salba nos di piká, di kondenashon, pa nos por haña pordon di nos pikánan i rekonsiliashon ku Dios, i e derecho pa bida eterno i bira yunan di Dios. P'e ta bo for di awor pues pa awe nochi, un anochi maravioso di alabansa. Un anochi nos ta tin huntu ku nos adoradornan, e praise team. Nos ta bira su nomber djis praise team di Ora di Poder, di Ministerio Ora di Poder. Nos lo tin tambe huntu ku nos ruman, mi ta yama Renier Lijfrock. Nos lo tin tambe ruman Amy ku su team di alabansa. Ey un anochi maraviyoso. Den un momento di gratitud lo tin un palabra poderoso, djis un mini mini palabra obviamente poderoso riba e Pascua aki, cu sigur lo haci diferencia den bo Pascu keremi di berdad. Y nos a bisa bo ora e reynan a bin, ora e sabionan a bin, mescos cu abo ta sabi pa busca Señor, nan a trece un ofrenda, nan a adora Dios, nan cay na nan a adora nan Dios, nos a bay adora. Pena trese un ofrenda di gradisimentu i avenochi un bia pa aña nos hasi petishon aki pa bo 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 por duna tur ora. Den forma partikular avenochi bo por trese bo ofrenda di gratitut. Bo por trese bo ofrenda di yama Dios danki pa tur esnan ku e programa ki a bendishoná bo henter aña. Bo a skucha palabranan, mensahenan ku a elevá bo, ku a enkurashá bo. Bo por trese awenochi un ofrenda di gratitut. Si bo ke tambe, asta si bo ke bisa mi ke bin duna, pero mi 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 por keda, bo por pasa nos tin un mashin tambe, bo por swipe einanan, bo por swipe einan, bo por a wak riba number riba pantaya tambe, number di kuenta kaminda bo por hasi bo bo donashon na Ministerio Ora di Poder. A traves di e fundashon ku nos ta usa pa yuda otronan konosí e programa Den Nos Kas, Fundashon Den Nos Kas, afiliá ku e ministerio aki, ta e ala soshal tambe di e ministerio aki, Fundashon Den Nos Kas. Di e programa Den Nos Kas, bo por hasi bo donashon online riba e number di kuenta i nada, pero tambe awenochi bo por swipe, bo por i tuma duna bo ofrenda pa yama Dios danki. Tur kos ta kla pa un anochi maravioso, un anochi bunita. Ke yama Dios danki pa su palabra obviamente. I mi ta konkluí esaki aki, Tata mi ta alabá bo obviamente, Señor. Danki Señor pa bo mensahe, danki pa bo palabra obviamente. Danki Señor ku den Cristo bo a pordona nos i bo a rekonsilia nos sin tuma nos piká na kuenta. Awe Señor for di historia di David nos a komprondé ku bo amor bèrdat Señor sin límite, ku bo grasia ta grandi o Dios, ku bo miserikordia ta inmenso Dios, ku ku por alkansá nos tin bata kon abou nos por a kai. Ni kon leu nos por a bai, bo por restourá nos, bo por pordoná nos, bo por hasi nos limpi i blanku manera sneu, pa bo honra i bo gloria. Pa di bèrdat nos instrumentonan pa bo. Danki, Señor, pa Pasku. Danki pa rekonsiliá ku mundu. Danki pa pordoná nos den Kristu, Señor. Awor mi ke pidi bo, Señor, den forma spesial, bendishoná tur ku a skucha. Sigui hala mas hende na bo, Dios. Sigui proveé pa e ministerio den tur forma, segun nos a plana pa ekspandé bo Reino atraves di mas medio den aña ku ta bini, o Dios, pa medio di bo grasia, usando programa di televishon, radio, tur media, Señor, Facebook, trahando reelsnan i otronan, serianan kòrtiku pa bo honra bo gloria, Señor. Abo proveé medionan tambe, p'esei nos ta pidi solisitá medio dje rumannan. Bendishoná nan, o Dios. Ku e palabra ku no ku no ta bolbe bek bashí surti efekto marká e meinta. P'esei awor sin mas mi ta bisa, pronunsiando bendishon riba tur ku ta skucha e meinta, Ku Dios bendishoná bo i ku Dios warda bo. Ku Jehová su kara bria riba bo, duna bo pas, tene miserikòrdia di bo, pa bo eksperenshá su pordon. I su rekonsiliashon, i duna abo poder, poder pa rekonsiliá i pordoná. Ku e pas i e grasia di Dios keda ku bo wòrdu pa semper. Nos ta bini na nomber dje Tata, dje Yu i Spiritu Santu. Amèn. Di e forma ki final di bo programa Ora di Poder awe mainta. E invitashon ta pa awe nochi shetor, den shetor pa nuebe ora, e ora ei nos Nos servicio bendiciona. Mi ke bisa for di awor tambe otro fin di siman te fin di siman fin di aña bo no kier perde e ultimo servicio na 30 meinta. I 31 tambe lo ta anochi, meskos ku awe lo ta otro siman tambe anochi, segun e sol lo ta baha. E dia ta kaba di shete pa nuebe, nos lo tin un servisio intitulá Laga Bai, Laga Los, pa bo risibí kosnan nobo den aña nobo. Dios bendishoná bo. Felis Pasku na pueblo di Dios, tur tur nos oyentenan. Un felis dia di fiesta ku e pas, e bendishon di Dios por ta abundantemente riba boso. Ku e konsuelo ku Pasku ta trese. Ku e rekonsiliashon ku Pasku ta trese, ku e goso ku angelnan a kanta di dje por ta den bo kurason, ku bo tin bo tin joy den bo kas, goso den bo kas, abundansia den bo kas. I siguramente awe nochi lo bo eksperenshia goso si bo bin den anochi grandi ki di alabansa, di gratitut, di adorashon, di e Palabra. I ku ora trese awe bo ofrenda di gratitut na e Dios manera e sabionan presentá bo ofrenda i Dios lo rekompensá i multipliká bo komo sa no na buta. May God bless, may God keep you until we meet again. Ciao. Say it again. Hallelujah.